tere tulemast meie järjekordsesse podcasti. Saate nimeks on Be First ja meil on teie saatejuht Kairi. Ja Sandra. Antud podcastis räägime me inimestega, kes on Be First mentaliteediga, tehes kõik oma elus täiskäigul kartmata olla esimene. Ja podcastis me püüame siis aru saada, kuidas nende kogemusi ja harjumusi oma elus rakendada paremate tulemuste saavutamiseks. Täna on meil saates külas üks väga põnev mees. Ta on füsioterapeut, koolitaja, treener, mõjuisik koomik. Ja kõik need asjad võib panna omistada lihtsalt temale. Tere tulemast saatesse, Taavi Metsma! Sportland, Be First podcast. Vabade raskuste juurde minekuks vajasid natukene energiat ja kogumist ja kodus pidid ennem kõhulihaseid treenima, et sa oleks valmis üldse jõusaalis käima hakkama. Mis on siuksed kõige tüüpilisemad müüdid, millega sina igapäevaselt kokku puutud? Me kõik oleme siin maamuna peal, lihtsalt keegi ei tea, kuhu suunas joosta ja miks me siin oleme, ainu, et iga üks me teeme vigu, et lihtsalt toetame üksteist selle paremat saamise. Sportland, Be First podcast. On nagu koordineeritud koreograafia ka siin alguses, nii et kui te ei näinud tal, siis tulge YouTube. Tervist. Tere, Taavi. Tervist. Me oleme tegelikult sind ikka väga pikka aega püüdnud siia enda juurde meelitada. Sellest teisest podcastist ära meie podcasti. Ja, aga nüüd ma olen siin, nii et kasutame seda aega siis efektiivselt ära. Kaua tehtud kaunike. Täpselt nii. Aga enne seda, kui me väga efektiivsete küsimuste juurde lähme, siis ma ei tea, kas sa oled kunagi seda podcasti kuulanud. Tead, kuidas see enam-vähem valgab või tead sa, mis siin tees ootab? Jaa, kõigepealt on mingid esimesed. Jaa, me räägime sinu esimestest. Mina alustan lauset, sina lõpetad ja saame siis teada natukene sinu kohta rohkem. Juhu. Esimene trenn. Trenn äkki siis... Selline struktuuriseeritud, võibolla ülesehitutud trenn äkki siis kui ma Tallinnasse kolisin äkki üks 7-8 aastat tagasi, et siis ma hakkasin alles tegema jõusaali trenni kui sellist. Oho. Et muidu vist, ma ei tea, kas seda saab päris trenniks lugeda, et see oli siuke niisama liikumine, et öeldakse ka, et trenn on just kui selline liikumisorm, millel on kõik rõõm ja tähendus ära võetud, aga jah, võibolla selline... Trenni ja korduste peale tegemine oli siis 7-8 aastat tagasi. Aga kui sa hakkasid sellega tegelema, kui palju sa päriselt treenimisest teadsid? Ma ei teadnud palju. Ma olin siis juba füsioterapeut nagu töötanud natuke aega, aga meil just sellist nagu treeningteaduseid kui selliseid koolis väga palju kaasa ei antud. Ja võimalik, et isegi see osa, mis anti, et ei oskanud nagu tõsiselt võtta või enda peal nagu rakendada või oma klientuuri peal rakendada. Et teadsin väga vähe, et samamoodi nagu iga algaja jõusaalis käia, et vabade raskuste juurde minekuks vajasid natukene energiat ja kogumist ja kodus pidid ennem kõhulihaseid treenima, et sa oleks valmis üldse jõusaalis käima hakkama, et siuksed nagu tüüpilised hirmud nagu algajal on, aga... Ja riietus. Ja riietus, jah. Võibolla see on midagi, mille ma pole kunagi tähelepanu pööranud, aga ikka käin oma erinevate sokkide ja naljakate sokkidega trennis, aga... Ongi! Kui äge! Ja see on meil tavaliselt füsioteraapias hästi sage, et võibolla patsientile ka hea nagu meelde tuletada, et väiksed asümeetriad keha poolte vahel on just kui normaalsus, et see ei ole midagi eripärast, et kõik ei pea olema nii sümmeetriline või ja ka treeni tegemine alustuseks ei pea ka olema nii võibolla väga oska ja et alustad sealt, kus alustad ja eks see siia maani õpida, kuidas trenni teha ja kuidas efektiivsemalt midagi, mingid nüantse seal jälgida ja paremini, ma ei tea, kükkida või tugevamini kükkida või mis iganes muud teha. Ehk siis rauda saab tõsta ka erinevate sokkidega inimesed. Aga samas mul on tunne, et väga paljud ei analüüsi niimoodi oma trenni, et pigem mindeks sellised kohale tehaks ära ja siis mindeks koju ja mindeks uuesti kohale tehaks ära ja... Aga see on ka tegelikult okei, et mõni inimene käib seal ka aega veetmas, mis on ka võibolla parem, ma ei tea, mõni käib lõgastumas, mõni käib, ma ei tea, lihtsalt nautimas head enesetunnet sõpradega aega veetmas, et see on ka üks viis, kuidas trennis olla, et alati ei pea olema mõne inimese peale seal kuri, kui ta, ma ei tea, ka teine kord ka telefonis vaatab või mis ega nüüd muud tegeb, et igal inimesel ei ole trennis võibolla nii ekstreemsed eesmärgid, et peab nagu täiega pumpama, et mõni ka lihtsalt naudib selle aega. Aga kas sa käid isenesest jõusaalis ringi niimoodi, et sul on nagu klapid peas, sest tegelikult kui sa tead, kuidas asju peab tegema, siis on vahel päris huvitav?
ei , et võimalik , et selline võib-olla jah , mingi kindlalt struktureeritud puhkepauside ja kõige muuga on nagu justkui kulturisti trenn , et seal nagu kui lihast tahad kasvatada , on võib-olla see olulisem , aga ma teen rohkem nagu jõudu ja seal on jõutreeningu eripära on see , et sa teed võib-olla paar tõstet ja siis sul on väga pikk puhkepaus , et siis ma ei tea , loen artikleid seal või scroll in Instagrami , siis teen järgmise tõste ära , et seal need pikad puhkepausid justkui tuleb millegagi ära täita , et võib-olla see minu treeningu eripära on natuke teistsugune kui võib-olla mõnel kulturistil . aga me juba läheme väga teemasse , aga võtame järgmise küsimuse ka vahele . täpselt nii , mis oli sinu esimene võit ? Esimene võit või ? lotovõit või ma... ? No. või mis võit ? ise võin valida . ilus võit , kõige parem nali ma ei tea , äkki siis , kui ma sain füsioteraapia kooli sisse , et kuidagi see on mind nii nagu , ma ei tea , mu eriala ja mu , ma ei tea , isiksus on natukene võib-olla üsna sama ja ma tunnen , et ma olen nagu oma erialas veidikene fanatt , et äkki see oli minu jaoks üks suur võit . Tegelikult oli üks kuulaja küsimus ka seoses sellega . Kärg , kas ma võin selle ära küsida ? no sa praegu susserdad selle jaoks , et saaks rohkem küsimusi lõpus , davai , kaval . miks sa üldse otsustasid minna füsioteraapiat õppima ? Sellega on üks naljakas lugu , et tegelikult kui me füsioteraapia esimesel kursusel nagu maandusime , et siis õppejõud alati küsisid ja lugesid meile sõnad peale , et selle jaoks , et füsioteraapiaid siin olla , on ju , sa pead olema väga eesmärgipärane ja tavaliselt öeldakse , et ka , et hea füsioteraapiat olla , aga sa pead ise sportlane olema või sa pead ise vigane olema . et nagu väga motiveeritud pead olema , aga mina lõhkusin ükskord nagu kuuri all puid ja mõtlesin , et ma lähen , siis ma läksin ja mul ei ole nagu mingit lugu sellega , et lihtsalt läksin ja kuidagi armusin sellesse erialasse ja vähehaaval nagu tundsin , et see ongi see , mida ma pean nagu tegema , et ma tegelikult olin ennem õppinud või ennast nagu kusjuures isegi kooli sisse saanud rohkem reaalainete aladele , et sellised võib-olla loodus- või meditsiiniained ei olnudki väga minu nagu see eripära , aga kuidagi otsustasin , et ma ei tea , ma tahan vahetust nendest numbritest ja sellest võib-olla muudest füüsilistest valemitest , et valisin hoopis sellise eriala ja . aga kust sa selle kohta üldse kuulsid , sest ma nagu ei teadnudki , et sihuke eriala eksisteerib , enne kui ma sporti hakkasin tegema . no ma ka ei teadnud , enne kui ma hakkasin uurima , et kui see mingi vastuvõtud olid kõik tollel aastal nagu ära , onju , siis Tartu Tervise Kõrgkoolis oli nüüd väikse hilinemisega , et see oli ainuke koht veel , kus vastuvõtt oli , et siis ma läksin sinna nagu proovima ja vaatasin , no füsioteraapia eriala on nagu päris äge , et lähme sinna ja läks õieti . ja samal ajal siis põhimõtteliselt , kui raiusid puid , siis mõtlesid , et davai , tundub ja keha võibolla... selline huvitav tegevus ja . ja ma ei tea , minu arust kukkus päris hästi välja , nii et kui kellelgi ei ole mingit motivatsiooni mingiks erialaks , et siis teinekord läheb ka hästi , lihtsalt selle nagu käigus juba saad teada , et kas sulle meeldib või ei meeldi . vahepeal vaja lihtsalt ära otsustada . jah , ja kui ma vaatan näiteks oma kursust , siis ma ütleks , et pooled minu kursakaaslased ei tööta enam füsioterapeutina , et neile ei meeldinud , et mis on väga kummaline , sest füsioteraapia või füsioterapeudi eriala on nagu väga nõutud , et see on nagu tegelikult väga raske on sinna sisse pääseda . aga kui me vaatame ka kirjandust , siis tegelikult praktiliselt 40% on inimestest füsioterapeutidest sellised , kes põlevad läbi või neile ei meeldigi tegelikult see töölaad , mis nagu on , et nad tegelikult ei hakka kunagi füsioterapeutina tööle või esimese 5 aasta jooksul otsustavad eriala vahetada . Mingis mõttes mõnele veab , teine võib-olla peab pettuma selles erialas . okei . ma tahan selle kohta väga palju küsimusi küsida , aga natukese aja pärast . enne räägime sinu esimesest veast . Esimene viga või ? Ma arvan , et kui sa üksi teed vigu , vaata , et tänapäeva ühiskonnas ongi see , et vanasti tehti kogu aeg vigu , aga nendest ei saanud nagu nii palju nagu ei räägitud või noh , oled loll , oled üksi loll , aga tänapäeval on just see , et me paneme oma mõtteid või asju paneme internetti ja siis seal tulevad need kriitikad ja kõige tulemusega tuleb nagu välja , et kui loll sa näiteks oled . et võib-olla minu esimene viga , mis mõnes mõttes on ka võit , on see , et ma hakkasingi võib-olla mingeid väikseid postitusi tegema või oma mõtteid avaldama ja sealt ma sain aru , et tegelikult kui rumal ma võin olla , sest targemad inimesed tulevad ju ikka parandama , siiamaani parandavad mind ja sealt justkui sellest veast kasvas nagu võit välja , et iga päevaga saadki nagu targemaks , kui sa lihtsalt jagad oma mõtteid , lihtsalt oluline on nagu seda kriitikat omaks võtta . väga hea , me saamegi minna kohe järgmise esimese juurde , mis oli sinu esimene Instagrami postitus ? Ma selle küsimuse ennem lugesin , et siis ma otsisin välja , et mu esimene Instagrami postitus oli minu vanal kontol ja see oli siis , kui ma
olin just oma naise kätt palunud ja siis järgmine päev ma panin selle sõrmuse, kiila sõrmuse Instagrami postituseks, et see on minu Instagrami teekonna algus. Väga hea laigimagnet muidugi kohe stardiks nagu. 24 mai 2012. OG. Täiega OG. Ja. Oota ka vana konto, ehk siis praegu... Kuskil on salajane konto, mida me ei ole vaadanud. Jah, ma seal väga enam ei käi, tõenäoliselt kusutan ära. Nüüd see Fysio5 konto nagu ei ole nagu... Noh, on nagu pooleldi nagu see võibolla firma konto, aga noh, minu isiks ühega tugevalt seotud. Et see at Fysio5 siis. Mhm. Meie jälemmik konto. Jaa, mina juba jälgin väga pikka aega sind, nii et... Mina jälgisin, ma jälgisin nagu undercover sind, ehk siis ettevõtete lehealt ja enda lehealt ei olnud kunagi jälgima pannud, nii et ma tegin selle ka ära nüüd. Nii, aga kaks viimast küsimust meie esimeste mängu. Esimene asi, mida hommikul teed? Lükkan äratus kelle edas. Kas see on hea? Oh my god, Taavi Metsma on ka inimene! No... Eks me kõik oleme inimesed, eks me siin maamuna peal kõik. Aga sa teadusliku inimesena ju tead, et see ei ole nagu hea asi, mida teha endale või? Mis siis? Ma olen ka inimene, nagu Sandra ütles. See on täitsa okei, teine kord ka natukene paar minutit edasi magada. Mitu snuusi tuleb? Ja taolest tuleb üks ainult. Siis järgmisega ärkan üles, sellepärast, et tööle tuleb jõuda. Kuidagi mingi kriivib kuskil taga, et kui sa ikka ei jõua, ma ei tea, vastutusrikas töö ka patsientidega, et siis on nagu imelik või nagu... Inimene tuleb, on haige, ukse taga ootab ja siis füsioterapeut loivab kuskil mingi poole aja vastuvõtajavalt, et sa pead ikka jõudma õigeks. Okei, aga meie ei snuusi ja me ei loiva. Me lähme nüüd viimase küsimuse juurde. Selleks on, kes oli sinu esimene eeskuju? Minu esimene eeskuju... Tead, mul väga suuri sellised eeskujusid ei olegi olnud. Eks need olen aja jooksul vahetunud. Ja lapse ajast mingi vapperiir äkki. Vapperi. Mäletate sellist muidugi. Ma nagu nime mäletan, aga tulete, kui mul meeldi, mõikud välja nägi. Mina kas oli see valge hiirika või? Jah, ja, siis tal oli mingi sidekick oli ka. Okei. Ja siis olid veel mootorratorhiired. Jah, just täpselt. Vaat need olid päädäes. Ma just sain teada, et sul oli sünnipäev. Tagantjärgi palju õnne, et me oleme sama vanad nüüd. Kuulevad seda küll mingi kuu aega hiljem, aga... Aga võib, ei hilinenud õnne soov, palju rohkem õnne toob, nii et võtan ka veel veebruarikuus. Siuke lause on olemas readuta. See päästab mind väga paljudest kordadest või unustamistest välja. Aga... Lähme asja juurde. Mäng on läbi. Eks siis me oleme juba mitu korda rääkinud sõnast fisioterapeut siin. Ja ma ütlen ausalt, ma päris hästi ei tea, mida see tähendab. No, see on täitsa okei. Mul on palju selliseid ma ei tea, radioloogi sõpru, kes ütlevad ka, et neil tuleks raadiot parandama nende juurde või midagi sellist. Fisioterapeut, see eriala on siis Rootsist pärit. Ja kui ma õieti mäletan, siis rootsikeelne termin on gümnast sellele, mis on otsatõlkes haigete treener. Ja minu arvast see nagu sümboliseerib seda tööd kõige paremini. Et me olemegi, siis vaatame, kuidas, ma ei tea, treeningud, kehaline aktiivsus ja muud sellised sekkumised võiksid aidata siis inimesi, kes on haigeks jäänud, kas nende võimekut parandada või siis isegi haigust ravida. Et on öeldud ka väga ilusasti, et kehaline aktiivsus asendab väga palju erinevaid ravimeid, aga ükski ravim ei saa asendada kehalist aktiivsust. Et minu arust väga hästi nagu öeldud ja see ongi see, mida me kasutame peamise sekkumisega, et inimest nii-öelda siis terviseprobleemist edasi aidata. Kui sa õppima läksid, siis sul, ma eeldan, et sul oli mingisugune eeldus, et sa tead enam vähem, mis siin tees ootab. Kas kui sa mõtled nüüd tagasi sellele esimesele aastale, kui sa mõtlesid, oo, kui ma saan füsioterapeutiks, siis ma teen sellised asju ja vaatad nüüd oma tööd, kas siis need kuidagi matchivad või on seal palju erinevusi? Tegelikult ei matchi väga palju, et... Ma vanasti pidasin ka, et see on nagu rohkem siuke manuaalne eriala, et me just kui teeme massaasi või midagi sellist või ragistame, mis iganes muid asju nagu teeme, et kahjuks nagu kirjandus on edasi läinud, noh tollal ajal see oligi võibolla nagu selline kõige paremate teadmiste juures tahtsime nagu inimest aidata, aga kirjandus on näitanud, et manuaalterapeutil on üsna võibolla väike või minimaalne roll nagu inimeste tervisele, et siis see just kui muutus hästi palju, et vähem on nagu sellist, kuidas öelda,
käte otsest külge panema, siis et me paneme käed külge lihtsalt selle jaoks, et toetada või käest kinni hoida, aga lähme ikka siis jalutama või katsume inimest nii-öelda aktiivsemaks saada, et see on see põhitõde. Ja kui me vaatame ka näiteks riiklike muutuseid, siis ka, ma ei tea, võibolla nõuka ajal veel tähtis füsioteraapia tähendaski mingit elektriravi kui midagi sellist, et nüüd elektriravi enam isegi ei ole tervishoiu teenuste nagu sees, on ju, inimesed peavad juba maksma selle eest. Inimestele justkui jääb mulje, et kui peab maksma, et siis see nagu tähendab, et see on nagu väga kasulik, on ju, tegelikult ta ei ole tuhkagi nagu eriti kasu, et siis nagu jah, et see vana võibolla füsioteraapia on vanaalne ja elektriravi on justkui ära kadunud ja järjest aktiivsemaks ma tunnen, et meie eriala nagu läheb, et me ei saa ikka ilma selle kehalise aktiivsuseta ja eriti just siis, kui inimene on haigestunud. Kui raske on üldse töötada valdkonnas, mis tegelikult pidevalt areneb, et see, mis sa täna tead, ei pruugi absoluutselt pädeda 5 aasta pärast? Ülipõnev. Et ma ei tea, mulle vähemalt tundub, et nagu mu kunagile õppejõud ütles Saili Loppan, et mul ei lähe kunagi päeva mööda, kus ma ei õpiks midagi uut. Et noh, nüüd 10 aastat hiljem ma samamoodi võin öelda, et päris palju sa nagu täiendad ennast kogu aeg. Ja see teebki minu arust nagu põnevaks selle eriala, et võibolla kurb on vaadata, kui mõni jääb sinna vanadesse asjadesse nagu kinni, et just kui ta ei aita või natuke lõhestub meie nagu eriala selles osas, aga ma ei tea, mis seal ikka, et need, kes tahavad, need ikka arendavad ennast ja aitavad inimesi võimalikult parimal moel, nii hästi kui oskame. Ma juba tunnen, et täna on selline podcast, kus me Kairiga lihtsalt võistleme, et kumb saab esimesele. Ma küsiks enne, et kuidas sinu igapäevane päev üldse välja näeb, et sinu päev füsioterapeudini, mida sa teed? Ärkan üles, lähen pesema, käin korraga jalutamas. Snoosin, jah, annan naisele musi ja nii edasi. Ja siis lähen tööle, panen maski ette ja siis mul on... Töötan siis Põhja-Eesti Regionaalhaigla ortopeedia osakonnas, et siis vaatan uued haiged seal põhimõtteliselt üle, et seal on siis rohkem luumurde ja opereeritud luumurde, et siis minu töö on just kui seal neid uuesti jalule aidata või rääkida, et kuidas nad kodus peaksid edasi siis tegutsema, sest kui sa, ma ei tea, säärelu ära murud, eks see luu paraneb küll hästi, aga sul ümbriõngi kõhetuvad seal lihased ära ja et sa pead just kui inimesele andma nõu, et siis kuidas nad saavad nagu edasi liikuda, mida nad peaks tegema, et see paranemine oleks efektiivsem. Ja tihti peale annan ka sellist üldist nagu nõustamist, sest kui sul on mingi vigastus, siis tihti peale me näeme, et inimeste kehaline aktiivsuse tase nagu meeletult langeb. Ja mul esimene patsient tuleb hästi nagu meelda, ma alati toon seda näiteks, et mu esimene patsient ka, kui ma füsioterapeuti nii-öelda praktikal veel olin, et tal oli ka põlvevalu, ma ravisin ta põlve. Ja siis nagu just kui põll nagu, ega ta väga hästi paremaks ei läinud, et see oli krooliline nagu äda, aga ma ei vaatud, mida inimene nagu ise teeb. Ja siis ma mäletan väga hästi, et ma siis 5 aastat hiljem samas kohas nägin seda patsienti, aga ta ei olnud mitte oma põlvemurega, vaid ta oli hoopis neuroosakonnas ilsundiga, mis tähendab seda, et tal on tekkinud sellest kehalisest aktiivsuse vähenemisest, oli teised tervisäda tekkinud. Miks ta ei saanud liikuda, sest ta põll valutas, et võimalik, et ta pidi lihtsalt oma liikumist kuidagi kohandama ja see nagu nõu on võibolla märksa kõrgema väärtusega nagu eriti inimest, kellel on mingi vigastus. Sest eks me kõik oleme ennast vigastunud, ka mina kaas arvatud, ma tean, kui tee motiveeriv see võib olla oma treening eesmärkide osas, aga see, kui keegi sind just aitab, näiteks füsioterapeut, et kuidas ka vigastusega kohandada oma treeninguid, oma kehalist aktiivsust, siis just kui tervis säilib ja sellel on minu arust väga kõrge nagu väärtus rahva tervisene parandamisel. Kas see ei ole hirmus, et inimene on juba kuskilt otsast katki ja sa soovitad tal mingit treeningut teha, mis siis kui ta veel rohkem katki läheb? Aga see ongi nagu füsioterapeuti töö, see on mida me uurime, et ta teeks nagu pigem kasu rohkem kui kahju. Harjutustel selles suhtes on ka just paranemist toetav efekt. Et me näeme seda, et kui sa harjutust teed, siis just kui see vigastanud piirkond saab parema ainevahetuse, need rakkud hakkavad kiiremini uuendama ja see ongi nagu põhimõtteliselt liikumisravi, et läbi harjutust on selgelt näha, et inimene paraneb kiiremini ja efektiivsemalt, lihtsalt sa pead seda harjutust hästi doseerima, ehk tegema esialgu kergelt ja vähehaaval suurendama koos paranemisega, et siis on see paranemise kiirus märksa parem ja teisi kehaosasid näiteks, kui sul on mingi põlv häda, et sa saad ju ikka treenida ja oma üldist kehalist aktiivsust sa pead ikka jälgima, et sul ei tekikski lõpuks mingeid südame-veresoonkonna haiguseid ja muid asju ja
üldse , ma ei tea , vaimset tervist ka nii-öelda , väga-väga raske on nii-öelda inimest sealt põuast nii-öelda välja aidata , kui ta on , armastab veel eriti trenni teha , siis tal on vigastus , ta on nii löödud , eks ju . ja kui keegi füsioterapeut ütleb ja näitab , kuidas sa saad trenni edasi teha , endale hea enesetunde ja emotsiooni saada , et siis võib-olla see vigastus paraneb märksa paremini ka ja inimene tunneb ennast selle kõrvalt ka nagu paremini mm-hmm. kui mitu aastat sa oled hetkel füsioterapeutina üldse töötanud ? 11. ja mis hetkel sa said , tundsid seda tunnet , et okei , nüüd ma tunnen ennast kindlalt , et ma julgen inimestega , ma ei tea , julgen soovitada või et julgen neid nendega tööd teha niimoodi , et see noh , lihtsalt . Äkki siis , kui ma hakkasin rohkem nagu lugema , et siis justkui need soovitused , mis ma annan , põhinevad mingitel teada-tuntud asjadel , mis tõesti nagu aitavad , et siis ma nagu julgen soovitada ja ma olen üsna enesekindel oma soovitustel , mis võib nagu aidata . et vanasti , kui ma justkui juurde ei lugenud ja ma ei teadnud , et siis oli justkui selline kogemuse baasil , et aga kogemusega on alati see , et iga nagu teate küll , et arvamused on nagu bussuaisud on ju , et igalühel ainult enda oma meeldib , aga teised omad ei ole nagu väga hästi tolereeritavad , et neid arvamusi oli nagu lihtsalt nii palju , et mis inimesel võib viga olla või mida me peaksime soovitama ja siis ongi näiteks inimene tuleb mingi seljavaluga näiteks , siis füsioterapeut arvab , et äkki on rühisprobleem , ma ei tea , treener võib arvata , et äkki on korsetilihased nõrgad , ergonoom arvab , et istud äkki valesti , kiropraktik arvab äkki , et midagi on paigast ära , ma ei tea , ja nii edasi , on ju , arst ütleb , et mingi röntgenpildil on pekkis ja nii edasi , on ju , et see info seljavalutajat tegelikult väga palju ei aita ja võimalik , et ajab isegi rohkem segadusse , eks ju , et kujuta ette , et tuled lihtsa seljavaluga ja siis saad veel mingi 10 erinevat asja , mis sul nagu viga on , et mis ma nüüd tegema nagu hakkan . et justkui sa tead , et võib-olla see võib-olla siis info lihtsustamine ja siis sorteerimine , et võimalik , et need ei olegi nii olulised , mis sul viga on , et see , mida sa tegema pead , on väga hästi teada-tuntud võib-olla või vähemalt paremini teada , et mis sind aitab nagu tervemaks nii-öelda saada , et aeg teeb oma töö ja võib-olla kerged harjutused ka ja sellest teinekord piisab , et justkui inimestel on ka lihtsam , kui nad saavad selle selgituse kätte , sest nad tulevadki ju terapeudi juurde selle jaoks , et tahta teada , et millest ma saaksin kõige suurema väärtuse . aga teadustöödega on minu arvates alati see probleem , et ega igaüks leiab endale ikkagi selle nii-öelda tõestusmaterjali , mida ta otsib , et mille järgi sina sorteerid , mis siis on nüüd pädev teadustöö , mille alusel sa julged reaalselt mingeid otsuseid langetada ? Just , aga sellist asja saab ainult öelda see , kes teadustöös võib-olla ei olegi nagu nii palju süvenenud , et tegelikult teadustöid on väga hästi sorteeritud selle järgi , et mis on paremad , mis on halvemad . jah , sa võid leida alati uuringu , mis on , tõestab võib-olla sinu efekti nagu ära , aga sa peadki justkui need uuringud omavahel nii-öelda ära sorteerima ja teatud kriteeriumid teaduskirjanduses aitavad seda teha , et suurem valik , paremad meetodid , et sealt tuleb see nagu parem tõde välja . ehk siis ma ei saa lihtsalt conclusion'it läbi lugeda , ma pean reaalselt selle teadustöö ei , sa ei saa abstrakti ka lugeda , see võib olla ka väga-väga-väga petlik , et sa peaksid võib-olla näiteks , kui sul on mingi asi huvitab , kas see töötab või ei tööta , et siis sa võtadki ette näiteks otsingusse paned Google'isse , et miks see on nii hea , on ju , mis on see efektiivsus ja siis ka , miks ta ei ole hea ja siis sa saad juba erinevaid vastuseid ja siis sa oskad juba äkki neid võrrelda ja siis hakkad vaatama , et kui kvaliteetsed need nii-öelda põhjendused seal on , on ju , et võib-olla üks baseerub mingi kellelgi ekspertarvamusel , teine mingi üliheal suurel valimiga nagu kirjandusel või uuringul , eks ju , ja mitmeid uuringuid on seal nagu tehtud , on ju , et no siis sa tead , et noh , tõenäoliselt kas on jama või ei ole jama , et sealt tuleb see tõde koorub nagu välja . aga see ju kõik võtab nii kaua aega , kust me leiame selle aja , et seda teha ? Aga jah , et selle jaoks olekski hea , kui sul on mingi erialane küsimus , näiteks minu erialas , siis mina peakski olema spetsialist , kes aitab sul nagu sorteerida , et sa ei hakkagi võib-olla ise uurima , vaid sa usaldad veidikene nagu spetsialiste , et leiad selle õige inimese , kes oskab sulle neid soovitusi anda , et kõike ei peagi tegema . ma arvan küll , et füsioteraapia erialas soovitatakse küll , et kogu sellest nii-öelda hands-on või üks-ühele tööst võiks olla vähemalt 10% ka lihtsalt see , et sa oled erialase kirjandusega kursis ja mina teen seda põhimõtteliselt niimoodi , et kui ma joon hommikul kohvi , siis ma scrollin läbi võib-olla mingid teadusajakirjad , mida uut on leitud , loen sealt natukene , iga päev võib-olla 15 minutit loed ja lõpuks tuleb päris hästi juba .
et see lugemise harjumus on ka nagu treeningu harjumus, et mida rohkem sa seda teed, seda lihtsamaks see tegelikult muutub. Et... Just, iga algus on raske. Minu küsimus on see, et igakord, kui mul midagi valutab, siis ma mõtlen, et kas ma peaksin minema füsioterapeuti juurde, et millal ma peaksin selle otsuse tegema, et ma nüüd tulen sinu juurde? Siis, kui sa tunned, et enam üksi hakkama ei saa. Ja tõesti nagu... Aga inimene harjub ju kõigega. No, valutab natuke sul, mis seal siis ära ei ole? Jah, iseenesest, mis sul nüüd selle õlavalutettu tegemata jääb, et kui siin nagu sa saad igapäeva toimingutega hakkama, saad nagu trenniga hakkama, et siis võimalik, et see probleem ei olegi nagu nii suur, et kui sul tõesti õlavalu juba häirib siin niimoodi, et sa ei saa enam millegagi hakkama, siis on see paratamatud, et sa nagu otsid abi, et siis oleks nagu hea, kui sa ikka pöörduksid. Aga kas füsioterapi juurde, on sinu juurde mõistlik tulla nagu läbi perearsti või kuskil erakliinikus või kuidas see loogika kõige parem on? Saab otse, saab ka perearsti kaudu suunamisega, et me oleme nüüd just kui füsioterapeut on nagu eraldi seisev spetsialist ka, et sa võid otse füsioterapeuti juurde ka minna, et ei ole nagu vaja neid vahelülisid seal enam juures. Et seda järjest rohkem seda arendatakse ka, et meie eriala just kui olekski nagu eraldi seisev vastutav spetsialist selle osas. Kas? Ma tahan no, oma õlavalu kohta ikkagi teada. Mis siis ikkagi saab, kui ma nüüd tulen sinu juurde ja panen ajakirja, siis kui kaua ma tõenäoliselt su juures pean käima? Ütleme, et ma töötan on ju arvutiga, mul on üks käsi, mis on mingis kummalises asendis kogu aeg ja mul on õlavalu selle pärast. Kui kaua nüüd läheb, et ma korda saaksin? Aga seal ongi küsimus, et kas mina üldse saan sulle midagi niimoodi teha, et sul korda läheks? Või äkki sa saad ise kuidagi muuta oma mis iganes... Ma ei tea, see, kuidas sa tööd teed või see, kuidas sa seda piirkonda siis hoiad või treenid või taluvust nagu tõstad. Et äkki ma saan sulle lihtsalt soovitused anda. Paljudel õlavaludel ja paljudel seljavaludel me üritame esialgu kätte saada, et kas sul on midagi spetsiifilist viga. Ehk siis nagu meil on mingi konkreetne diagnoos, millest me lähtume ja selle arvelt nagu teeme. Aga enamikel ütleks 90% juhtudest seljavaludest, meil on selline mittespetsiifilise seljavalu diagnoos või... õlavalu puhul me kui ütleme seda shit, et something hurts in the shoulder, et me tegelikult ei tea ja me ei peagi teadma, mis seal täpselt nagu valuta, meid ei huvita selle struktuuri üles leidmine, me teame võibolla, kuidas sa kas oma õlga neutraalsemalt hoidma peaksid, kui palju liigutama peaksid saama ja siis me saamegi koos üle vaadata, et kas sa teed nagu optimaalselt või vähem optimaalselt ja mida sa oled nõus nagu muutma ja selles osas nagu soovitusi annamegi. Eks ma pean ikkagi tulema, jah? Kas füsioterapeuti juurde, kas see käik võiks olla ka profilaktiline või see on pigem ikkagi selles mõttes, et kui midagi on viga, et siis peaks minema? See on nüüd debati küsimus. Et, ma ei ole kindel, kas ma julgen sinuga debateerima hakata. Omas ei ravita ka, et kui tullakse tuttav inimese juurde, see on väga nagu imelik. On ju. Et pigem mine kellegi võõra juurde, keda sa üldse ei tea, on ju. Ehk on parem. Võimalik, et tunned ennast turvaliselt ka minuga. On ju. Kui sa oled näiteks Eesti parim? Ma ei tea, kas ma Eesti nüüd parim olen, seda küll ei saa öelda. Oota, mis su küsimus? Maks meelest juba ära. Et kas see võiks olla profilaktiline tegelemus või sa peaks ikkagi tulema siis, kui juba on probleem? Et meditsiini eetika kui selliselt, kui füsioterapeut võib nagu väga mitmes valdkonnas nagu töötada, et ta võib ka, ma ei tea, eras töötada, aga nad töötavad meditsiinis ka. Meditsiini eetika tavaliselt ütleb, et me ei tohi ennast reklaamida ja me just kui, noh, keegi arsti ja reklaami ennast nagu selliselt või on mingid piirangud peale panel ja kuidas sa ennast nagu reklaamid. Et me ei ole need, kes ütlevad, et tule nüüd siia, siis ma teen su korda ja kõike muud. Inimene pöördub ainult nagu vajadusel. Et see on just kui eetika küsimus. Sa võid nagu inimestele tekitada ka sellise liba uskumuse, et sul on midagi viga ja lihtsalt omale selle pseudo vigadega raha ja leiva lauale teenida ja siis teed midagi tsiki-prikki ja läheb nagu paremaks. Et paljud inimestel läheb... Paljud haigused on ka oma loomuliku paranemise kuluga, nad lähevad nigu nii paremaks, aga siis sa lihtsalt kasutad seda paranemisvõimet nagu ära ja just kui jääb inimesele mulje nagu füsioterapeut aitas, et võimalik, et tegi lihtsalt aeg oma töö on ju, et seal on palju selliseid küsimusi, mis tuleb nagu inimese jaoks ära vastata ja nagu ja, läbi rääkida, et kui suur roll üldse mul on, et mingis osas me kindlasti saame aidata eriti, kui sa ise oled hätta jätnud, aga ma ei ütleks, et see nüüd mingi imeravi on. Mul on vähemalt tundnud, et inimesed, kes skeleti lihassüsteemi valudest või vigadest palju ei tea, siis nad justkui on nagu kutsikad, et füsioterapeut kindlasti teab ja ta on, ta teeb nagu ime, et sellised võibolla
väga kõrged ootused ei pruugi ka väga head nagu olla, et võimalik, et sa pead nagu pettuma, aga samas kui sul on ka väga ootused väga madalad, et siis sa tegelikult võid mõne nipi või mõne harjutusega tegelikult väga suurt väärtust saada, et õiesti, õigel ajal õiges kohas olles on nagu tõesti, teine kord võiks öelda ka, et juhtub imes ja inimesel hakkab tõesti kergem. Mulle tundub, et väga palju on see ka, et inimesed peavad ise kodus suht palju tööd tegema selle jaoks, et asi paremaks läheb, et annate mingid harjutused asjad ette. Kui tihti juhtub seda, et tegelikult kodus midagi ei tehta, siis ikka veel valutab edasi? Jah, et see on suur probleem, et isenesest nõuandeid, mida me võiksime teha, on ju väga palju, on ju teinekord isegi liiga koormavad, aga kui see ei sobi inimese nagu igapäeva rutiini sisse ja ta seda ei tee, et mis kasu sellest on. Et on mõned asjad, mis siis näiteks on seda neid tegevuste parandamist nagu või tõenäoliselt, et inimene neid teeb nagu paranud. Üks asi on näiteks see, et sa juba pöörduksid. Et kui sa ise näiteks kuskil kuklas tead, et jah, ma peaks võibolla harjutuse tegema, jah, ma peaks nagu trenni tegema, siis sa ei tule seda motivatsiooni. Ja kui sa ükskord käid vastuvõtul ära, et siis sa just kui saad selle julguse ja kindluse, et teine kord see ongi lihtsalt nagu tagant tõukamine, mis ma näen, mis inimene nagu vajab, et sa tõesti näed, et see ongi see, mis võiks sind potentsiaalselt aidata. Ja see on nagu siuke, nagu no me räägime siin vaimsest või sotsiaalsest tervisest nagu ka, et inimene on sotsiaalne olend, et ta teinekord vajab kedagi, kes nagu teda tagant lükkaks, on ju. Ja et selles osas ongi nii. Et suurem tõenäosus on, et ma saan terveks ikkagi, kui mul on. See on nii nagu miks personaaltreener võetakse, on ju. See on ikkagi keegi, kes kogu aeg kutsitab, et ei saa viilida. Ja. Võib-olla ennesta, kui me liigume edasi, siis... Kuhu sa edasi tahad liikuda? Mis asja? Taavi, järgmiste tegemiste juurde. Kas on mingisugused kindlad asjad, mida iga tava inimene peaks teadma inimese anatoomia ja füsioloogia kohta? Üldjuhul võiks ikka teada näiteks mingi, kas kuidas, ma ei tea... Ma ei tea, kui sa tead kõiki näitleja nimesid kuskil seriaalis, aga sa ei tea näiteks ühtegi lihast või sa ei tea ühtegi luud või sa ei tea, ma ei tea, närvisüsteemi roll, et siis nagu tundub natuke kummaline, et seda meile küll väga ei õpetata ka, onju, aga me just kui oleme nagu rõhume väga palju sellele välisele, aga me enda peale tihti peale ei mõtle. Muidugi ma võibolla hea rääkija, et tervishoiutöötajad just kui süüdistatakse ka, et nad endale väga vähe keskenduvad, sest nad tegelevad kõigi teiste nagu muredega, et jätavad nagu enda tahaplaanile. No sa vist tegeled endaga päris palju, isegi koju ehitsite jõusaali endale. Vaatsin ka, mis raskused elu toas, no. Nii palju kui aeg on siis ikka. Ja see on kuskil, kuhu ma nagu ei karda investeerida ka, et see on nagu midagi, mis nagu võiks olla, et kui sellest abi on. Okei, aga kui näiteks, kui Taavi Metsma peaks looma näiteks põhikooli õpilastele ühe aasta, kus õpetatakse anatoomiat, inimese keha tundma, siis mis oleks need asjad, mida seal peaks õpetama? Äkki näiteks psühholoogiast tooks mingit harjumuste kujundamise koha pealt midagi, sest see on nagu üks asi, mis meid kõige rohkem nagu mõjutab, et tahaks küll, aga ei tea, kuidas võibolla järe peale saada, et võibolla midagi sellist psühholoogi poolt sisse panna ja siis ka võibolla rääkida kehalise aktiivsuse nagu mõjust, et just kui mul on jäänud nagu koolis selline tunne, et me teeme seda nagu automaatselt kehalise kasvatuse tunnis, aga me päris täpselt ei tea, miks me seda teeme või mis roll selle nagu on, et võibolla kui selle sügavamaid teadmiseid saada, siis tekib võibolla sisemine motivatsioon ka, et kuule, see mulle on ju väga kasulik, kui ma seal korvpalli mängin, sest juba noorest peale on just kui jäänud mul mulje, et kehalise kasvatuse tunnis on ikka keegi, kes päris hästi nagu ei mõista seda, et miks talle see kasulik on ja pigem kui põlv valutab, siis ta pigem hoiab ennast taga, sest ma pigem ei tee või väldib ja see on nagu selline muster, mis hakkab nagu välja kujunema, et ta jääbki kehaliselt inaktiivseks näiteks. Et võibolla kui neid teadmisi seal parandada, siis inimestel oleks endal ka rõõm ja mingi võimalus näiteks ka kohandada oma liikumist, et kui sa ei saa joosta, sa saad jalutada, tee sedagi, eks ju võibolla varsti saad joosta, et see ju areneb kõik, et lihtsalt see alguspunkt on iga inimese jaoks erinev. Või saad ratas sõita. Ja, näiteks. Ujuda. Ja seal on ka suur roll treeneritel ja kehalise kasvatuse õpetajatel, on ju, et me ei saagi võibolla rõhuda, et kõik grupiga sama kiiresti liiguksid, on ju, et me peame ka grupis arvestama neid, kes maha jäävad, et neile ka leidma siis võimete kohase või neid arendava nagu treeningu või kehalise aktiivsuse viisi. Kas sina said kehalises kasvatuses aru, miks sa seda teed? Päris hästi ei saanud. Ma tegin selle jaoks, et võita, sest
vaata , kui sa oled kuskil seal kõrgemal või sa oled juba kehaliselt aktiivne , siis sa ei taju seda , et sa mm-hmm. sul on alati , sul on põnev , onju , saad ikka nagu ära panna , ükskord võitis mind , panen teine , aga ma kunagi ei mõtle nende peale võib-olla , kes vajaksid rohkem abi või kes sellega hakkama ei saa , et mul jah , ma olin kuskil ikka seal topis alati , et siis ei olnud nagu probleemi , et siis sealt tekkis mingi harjumus . No tegelikult sa oled praegu ka noh , mingis mõttes sa oled ikkagi õpetaja , sa oled , töötad ka koolitajana . jah , koolis ka mõni aeg siin andsin tervishoiu kõrgkoolis ja nüüd siis koolitan ka . Miks sa selle rolli endale vastu võtsid , kas tavalisest nagu füsioterapeutina töötamine , kas ei olnud piisavalt väljakutseid ? ega tegelikult see ei erine kuidagi , et lihtsalt kui inimene käib füsioteraapias , ma õpetan teda üks-ühele , aga siis kui inimesed tulevad oma küsimustega või pikemalt laiemalt , siis ma õpetan lihtsalt hunniku inimesi , et ega see töö mõttes väga palju ei erine , et . aga sa koolitad treenereid tegelikult ühes treenereid... väga konkreetses ettevõttes . jah , ja . miks sa seda teed ? Kutsuti anti nagu võimalus ja ma ei tea , praegu on kõik nagu rahul olnud ja on tundnud , et on midagi nagu pakkuda , et mulle nagu meeldib ka , et miks ma neid postitusi ka nagu teen , et ma tunnen , et kui ma loen , siis mul jääb kõik nagu enda sisse , siis ma olen nagu kuri üksi seal , et kuidas ma tean neid asju , onju , ja teised ei tea , aga see on ju minu endas probleem , pane nad kuhugi laiali , õpeta inimesi , et siis tuleb neid jälgijaid võib-olla rohkem , kes kasvatavad eriala kui sellist nagu veel edasi , et justkui tahan jagada , mulle meeldib see töö , ütleks nii . aga mis on võib-olla siis kolm põhiasja , mida iga personaaltreener võiks teada füsioteraapia kohta ? Füsioteraapia kohta või ? üldiselt jah , inimese keha kohta . Me oleme biopsühhosotsiaalsed olendid , et võib-olla see on kõige tähtsam asi , et sa pead seda bioloogiat teadma , sa pead teadma, kuidas ma ei tea , lihast treenida , millised on kõige paremad tehnilised viisid selle jaoks , aga sa pead ka arvestama , et sinu rollil on väga tugev sotsiaalne roll , et sa pead ka inimest , näiteks kui sa treenid neid , et sa pead nende hea enesetunde ka tegelikult tekitama , et ta peab selle kaifi tunde kätte saama . et kõige hullem ongi see , kui algaja inimene läheb näiteks treeneri juurde , kes ei mõista seda ja siis arvab , et kõige parem trenn on see , et sa teed maru kõvasti trenni ja siis see algaja oigab seal 2-3 päeva , tal kaob igasugune treening motivatsioon näiteks ära , sest tal lihased valutavad paar päeva , et sa pead ka sellega arvestama . pluss siis ka psühholoogiline pool , et igal inimesel on , ma ei tea , vigastusi , valutavaid kohti , nad justkui kardavad seda koormust anda või teinekord mingit harjutust tegema , et siis sa peadki olema nagu just see psühholoog seal nagu kõrval , et selgitama , kuidas me saame harjutust sulle võimetekohaseks tegema , et sul oleks nagu meeldiv , et sa alustaksid pakkuma seda nagu tuge , et leida see rõõm selle kehalise aktiivsuse osas . et see on ka väga suur osa nagu personaaltreeneri tööst , vähemalt ma nagu näen , ja mida rohkem inimesel probleeme on , seda tähtsam võimalik , et see isegi on . kas sa vahel vaatad ka , et need need , keda sa oled välja õpetanud , on ju , et kuidas nemad nüüd tööd edasi teevad , et on siukseid hetki ka , kus tunned , et oih , ta üldse ei pannud kõrva taha . ma ju rääkisin talle . Ma arvan , et see on tüüpiline , eks me ikka kooliajast ise ka me räägime , et meil on räägitud küll kõike , aga sa nagu ei saa sellest aru , et nagu ma ütlesin ise ka , et mul võttis 5 aastat aega , enne kui ma töö käigus sain aru , et milles ma olen enesekindel ja mis on oluline . aga ma arvan , et need vead , mis inimestel tekivad või mis on täitsa okei . Oluline on see , et meil oleks natuke kriitilist meelt neid , võib-olla nendest vigadest rääkida , nendest õppida , et see on täitsa okei , et me kõik teeme nagu vigu , me kõik oleme siin maamuna peal , lihtsalt keegi ei tea , kuhu suunas joosta ja miks me siin oleme , on ju , et igaüks me teeme vigu , et lihtsalt toetame üksteist selle paremaks saamiseks . oled sa mõelnud , mis on need vead , mis on sind kõige rohkem edasi arendanud ? Võimalik , et erialaselt mind koolitati , noh , tollel hetkel olidki see võib-olla kõige paremad nagu teadmised või paremad tahtmised , lihtsalt leidma siis inimese valule põhjuseid rühis . Et näiteks , kui inimene tuleb vastuvõtule , siis kohe heureka moment on ju , et ma tean küll , miks sul valutab , sul on liiga nõgus selg või sul on üks õlg kõrgemal ja pöörame nagu sellele tähelepanu , et see oli nagu justkui üsna tüüpiline . aga nüüd , kui kirjandust lugeda , siis seal on justkui vastupidi , et seal öeldakse , et need on kas vähem olulised või ei olegi nii olulised , et selliseid rühi variatsioone esineb meil igalühel , need ei ole alati nii-öelda valuga seotud
ja võib-olla sealt mul justkui tekkiski tunne , et ma teen rühiharjutusi ja ma nägin ka veel , et inimesel läheb paremaks . aga uuringud näitavad ka , et isegi kui sa harjutusi teed , su rüht ei pruugi paremaks minna , aga inimestel läheb ikka paremaks , et see ei olegi selle tõttu võib-olla , et rüht paraneks või et ma peaksin neid rühivigu nagu välja otsima . see ongi lihtsalt selle tõttu , et sa teed harjutusi või sa suunad inimest , et nüüd sa oled terve , on ju , või annad talle nagu enesekindlust juurde , et liikuda on okei , et see on võib-olla see suurem võti , et võib-olla tegid tööd samamoodi , tulemused olid samasugused , aga võib-olla tulevikus , ma ei tea , inimene nüüd elu lõpuni elab oma probleemidega või arvab , et on nüüd kuidagi kõver või viltu või katki või habras , on ju , võimalik , et tulevikus ta kardab selle arvelt midagi teha . jah , see hirm on väga-väga suur mõjutaja . aga kas sa , Kairi , kohe saad küsida . kas sa mäletad , kuidas sa oma esimestest eksimustest üle olid või kuidas see mentaalsest plokist ülesaamine sinu jaoks käis ? Jah , et meil on koolis õpetatud ju , et eksimine on halb ja kui sa ütled , ma ei tea , siis see on vale vastus . et tegelikult see oli raske , et kui ma ka mingi eksimusest sain teada , keegi ütles , et ma eksin , siis ma sain vihaselt , kuradi raibe , mul on õigus , onju , otsisid automaatselt nagu justkui põhjuseid , miks mul on õigus ja justkui hakkas see nagu käimine pihta . aga ma arvan , et mida aeg edasi , siis see nagu tekib , ehk see on midagi , mida võib-olla me saame ka õppida või ette teada , et on okei eksida ja kuulata teise inimese arvamust ka ära , et see ei võta ju tükki küljest nagu ära ja sealt see õppimine tuleb . ma ei oska öelda , mis oli see täpne moment või midagi sellist . ma arvan , et lihtsalt aeg tegi oma töö . aga mina tahan õppida , mis on siuksed kõige tüüpilisemad müüdid , millega sina igapäevaselt kokku puutud ? Üks kontingent inimesi , kes mu juures käib , noh , keda on kõige rohkem ka , ongi see krooniline püsima jäänud alaseljavalu , et ikka aeg-ajalt inimestel nagu valutab . Neid ma näen küll , et neil on väga palju selliseid uskumusi , mis hoiavad neid nagu tagasi . Inimesed arvavad , neil on , ma ei tea , selg paigast ära või lihased nõrgad või mis iganes muud ja selle tõttu nad justkui elavad mingi kuklas mingi hirm , et nad istuvad valesti või mis iganes muud , on ju , et seda , noh , ei saa süüdistada ka , seda on kogu aeg edendatud meid , et me peame olema täitsa nagu robotid , on ju , istuma nagu erektsioon , ei tohi ennast lõdvaks lasta , on ju üldse . aga ja sealt tegelikult , kui sa hakkad vaatama ja õpetama , et või tähelepanu pöörama , siis inimesed saavad tõesti aru , et kuule , ma hoiangi ennast selle tõttu tagasi , et ma äkki kardan ennast lõdvaks lasta . ja kui me vaatame ka näiteks ilmavaluta inimesi ja valuga inimesi , siis neid ilmavaluta inimesi justkui iseloomustab see , et nad tunnevad ennast kehas enesekindlalt ja nad tunnevad ennast kehas hästi , et ja see on see , kuhu me tahame nagu jõuda , et kas sa saad seda siis valutavale inimesele selgeks teha juba sõnadega osaliselt , aga läbi liikumise on kõige lihtsam nagu õppida või harjutustega nagu selgeks teha , et näed , inimkeha on tegelikult meeletu võimas organism ja kohanemisvõimeline ja see ongi , mis nagu tulebki selgeks teha , et kui keegi kuulab ka ja näiteks keegi , ma ei tea , terapeut või treener on sind teinud justkui nagu tunda , nagu sa oleks habras , siis ma ei tea , see ei ole kõige parem , et vaheta näiteks seda terapeuti või treenerit , et see ei ole ju meie töö tegelikult inimeste ennast halvasti tundma panema , et me peaksime just parandama seda usku ja enesekindlust ja leidma sellise viisi , kuidas sa saad seda tõsta . kui tihti sa leiad , et need asjad , mis inimesel viga on , ei olegi mitte füüsilised , vaid on pigem nagu endale ise välja mõeldud või kujutatud , mul on vahel niisugune tunne , et ma ise mõtlen endale mingeid asju välja . see on okei okay. Kui sa mõtled , sest seda infot on tegelikult päris palju . sa guugeldad seljavalu näiteks , pane Google'is sisse , sa leiad kõik . ma olen surnud juba , ma tean , ma olen surnud juba . koledad pildid , mingi disk on kuskile nihkunud igale poole , on ju , ja kõike muud ja sealt juba ongi näiteks , ma ei tea , keegi kolib mingit asja , on ju , ütled , oi , ma ei saa , mul on disk , on ju , või keegi on sulle juba öelnud , et ma pigem hoian ennast tagasi , on ju , või see disk on see põhiline , on ju , inimestel on mingi seljavalu , oo , disk , on ju , või disk on paigast ära , see on nagu põhiline, on ju. Et neid ikka on ja kui me vaatame näiteks ka , et kui palju seda on , siis juba kirjandus ütleb , et praktiliselt 89% inimestest neid nagu on ja me ei saa nagu seda süüdistada , sest infoajastul on nii palju ka väärinformatsiooni ja sealt nagu tulevad ja võib-olla üks roll ongi võib-olla siis seda infot nagu sorteerida , millest ma alguses ütlesin , et võimalik , et sa ei pea nii palju selle pärast muretsema ja võib-olla selle tõttu , et sa vähem muretsed või tead , et see ei ole päris võib-olla nii või see ei ole nii ohtlik , sa järgmine kord liigud enesekindlamalt . Sina teed seda väga aktiivselt läbi sotsiaalmeediat , sa jagad seda infot ja iga kord , kui sa paned kokku mingisuguse koomiksi või asja või nagu video või sketši , siis ma mõtlen , et
kuidas ja miks sa viitsid anda ära nii palju tasuta informatsiooni lihtsalt kõikidele inimestele? Sest see võtab sult ju aega, et see kõik kokku panna. Võtab, aga see on minu jaoks teraapia. Ma ei saa seda enda sees nagu öelda. Ma tõesti, ma tunnen, et ma ei tea, kui ma joonistan, no mõni inimene joonistab, ma ei tea, kunsti pärast või teeb mingid graffiteid. Ma joonistan selle pärast, et mingit teadmist nagu jagada, et ja, see on minu jaoks teraapia, et lihtsalt likeiga mul ka veel parem tunne, eks? Et siis me lihtsalt võidame sellest ja sa võidad ka sellest. Ja täpselt. Ja ma arvan, et need väiksed postitused on lihtsalt väiksed sellised asjad, millest sa nagu tead. Ma arvan, et kui keegi on ikka koolitustel käinud, siis ta näeb, et seal on veel palju sügavamaid teadmised ja mida saab nagu arendada, et kõik ei saa läbi postituse anda. Et ma pigem leian endale ka läbi selle, et noh, ma ei saa öelda, et see päris tasuta oleks. Ma leian endale ka inimesi, kes teinekord tulevad ja võidavad veel rohkem nendest uutest teadmistest. Aga te olete ka lisaks postitustele võtnud pikema ja suurema formaadi ette, ehk siis podcasti tegemine. Oota, ma tahan selle postituse kohta veel üsta. Millise postituse? No kui postituste kohta üldiselt, no, siis kohe lähme podcasti juurde. Kust, ütleme nii, et need postitused, mida sa teed, ei ole mitte ainult tehniliselt korrektsed, aga nad on ka vaimukad. Ja vahepeal ma nagu vaatan ja mõtlen, kuidas sa Taavi tuli sellise nalja peale? No, palun räägi mulle, kus sa inspiratsiooni saad? Tead, ma ei teagi. Ma ise arvan, et see füsioterapeudi kutse ja tööstress ja kõik, mis nagu haigete inimestega töötamine nagu teeb, et seal see huumori meel on justkui paratamatu osa nagu sellest asjast ja aitab sul nagu selle tööstressiga paremini toime tulla ja ma ei tea, noh, naermine ja see on ju lõbus viis, kui ma panen mingi, ma ei tea, tõsise või mingi sellise asja, mis on täiesti, ma ei tea, tühi või ei tekita mingid naljakat emotsioon, siis ma saan võibolla 2 laike ühe oma emalt ja kellegi mingi tuttavalt ja võibolla 10 vaatamist, aga kui ma teen seda läbi huumori ja sealt nagu jagan seda nagu teadmist, mis võibolla veel lisaks selle huumori leeb, et siis ma arvan, et see jõuab kui märksa suuremate vaatajaskonnani. Ei, väga tõsi. Ja see minu arust, kui sa postitad, siis ongi niimoodi, et kõik hakkavad järsku rääkima, sest järsku terve Instagram nagu kajab sest, füsio viisa kas? Ei, väga lahe. Aga sul on niimoodi, et sa alad, teed mõne patsiendiga, teed tööd ja siis tuleb mingi hea nali meelde, see on nii, stop! Siis lähed kirjutad endale üles ja siis õhtub postid sa selle kohta. Tead, kui sa inimestega tööd teed, eriti veel vanemate inimestega, no hästi palju on selliseid eakaid, kes meil seal nagu satub ka. Siis kui sa tõesti kuulad neid, siis enamus nalju tulebki neilt tegelikult. Nad lihtsalt ütlevad nii hästi elukogenult ja kõike muud, et ma arvan, et ma patsientides saan kõige rohkem või elust enesest saan neid inspiratsioone, et millest nagu nalja teha või postituse teha. Uus rubriik, mitte lapse suu, aga patsiendi suu. See oleks, ma ei tea, sealt tuleb sellist kuulda teinekord, et täitsa jube. Do it! Nii, podcast, palun. Podcast, jaa, küsimus oli siis see, et millest sündis ükka otsus teha kolme peaga Bitsapsi podcast? Jah, et see on lihtsalt, osad inimesed on podcasti kuulajad. Ma ise kui suures ei ole väga suur podcasti kuulaja, aga osad inimesed on. Ja siis Raiko Kokk on see üks indiviid, kellega ma siis koos ütlesin, et tavai teeme ära. Ja siis võtsime Martin Heinmetsa, kes on siis kiropraktik, võtsime nagu kõrvale ja ta nagu tehniliselt lahendas meil kõik ära ja siis hakkasime tegema. Ja iga kord, kui me nagu seda podcasti teeme, siis me tunneme, et see on nagu meie jaoks teraapia, et me saame ka rääkida või noh, nagu mehed ikka arrastavad mingi õlle kõrval rääkida poliitikast ja kõigest muud, et see mind väga juvita, mind huvitab nagu see erialane kirjandus on ju, siis ma saame oma vahel nagu rääkida ja meie jaoks on see üli nagu põnev vaja viitmise viis ja nii. Ma arvan, võibolla teistel ka põnev kuulata. Ja kuidas te siis enda jaoks selle atmosfääri loote? Teil õlled ja krõpsud vist ei ole teemas, mis teil seal on? Hunnik raamat. Ei, me oleme jah nutiajast elame, et võibolla väikse eeltöö teeme nagu ära, et just kui loeme, et me kõik oleksime enam vähem samadel nagu sellistel sisulistel nagu arusaamadel mingist teemast. Ja siis lähme Martini juurde. Martin on meil kõik mikrofonid juba paika seadnud niimoodi ja siis hakkame rääkima lihtsalt ja nii ta ongi. Ma ei oska muud öelda midagi. Aga mille järgi te neid teemasi valite, mida te käsitlete seal podcastis? Mis on kuum, mis on oluline, et sellised teemad. Et räägime ka kehalisest aktiivsest ja kõigest muust ja ehk see võibolla aitab ka
näiteks nooremaid kolleege, et ma olen kuulnud mu paljud kolleegid ka siis tudengeid, kes noh, päris palju käivad ju haiglates meil ka, et ma praktika juhendamise kõike muud nagu teen, et nad annavad ka nagu väikse kodulise tööna mingit osa näiteks, kas valu episoodi või kehalise aktiivse episoodi nagu kuulata, et lisaks sellele võibolla kirjandusartiklile, mis on väga raskesti nagu loetav algajale, see on nagu lihtsam viis siis nagu läbi kuulamise saada need põhiasjad nagu kätte. Kas on mõni selline hea podcast välismaalt, millest teie ise saate inspiratsiooni, mida soovitaksid kuulata? Sa ütlesid, et sa küll väga ei kuula. Aga... Ja selle tõttu ma ei oska soovitada. Okay. Ma küsisin küsimuse ära, siis mu poole pealt oli meelde, ta ei ütles, et ei aga kuule. Mis on see podcast, mis võibolla teie omades soovitaksid kuulata? Et mis sa ise tunned, et on nagu võibolla kõige sisukamalt või paremalt välja kukkunud? Ma arvan, et kehalise aktiivsuse episoodid, keda huvitab, et kui suur roll näiteks sellel on, kelle kuskilt valutab, siis valu episood on ka nagu päris kuum olnud ja võibolla eriti just, kes erialaselt nagu töötavad selles osas, on seal kõige rohkem nagu kaasa saanud. Äkki need kaks. Kas ja kui palju tuleb teile ette sellised olukordi, et salvestate midagi ära on ja nii muu seas kogemata võibolla ütlesite midagi valesti ja pärast tuleb tagasi seda, et ai mehed, jumala puusse panite. Aga see on täitsa okei. Et, kui me räägime nüüd teaduskirjandusest, teaduskirjanduse mõte ongi see, et selle jaoks, et sa publitseeriksid midagi kuskil teadusajakirjas, sa saadad erinevatele inimestele, kes on oma erial eksperdid ja nad ütlevad kõik, mis sul valesti on. Ja siis alles, kui see kõik on ära parandatud, on ju, oled seal korrektuure teinud, siis võib olla sul publitseeritakse, siis sa saad nagu uuringu välja lasta ja oma teadmisi tagada. Aga igasugune muu, mis ei ole nagu teadusajakirjas publitseeritud asi, nagu podcastid, postitused, see on ikka vigu, et see on täitsa okei, kas või kirjavigu ja see on paratamatus. Mõni, ma ei tea, mul on ka olnud sellised inimesi, kes teeb mingi väikse kirja vea ja siis ütleb, et kõik on vale, mis sa räägid, sellepärast, et sul on siin mingi nõrk tee on või koma on puud, täpselt on ju. Aga see ei ole päris see, et mõistad, et need vigu ikka tekib ja see on täitsa okei. Aga läbi selle me nagu õpime, et iga inimene, kes kuulab või loeb midagi või üldse scrollib kuskil internetis selle kohta, lihtsalt kriitiline meel peab meil kõigil olema, kriitiline mõtlemine peab meil kõigil olema, et kui tõene see on, kas see on ikka tõene, miks ta on tõene, et küsid enda jaoks need küsimused läbi. Kuidas seda treenida? Kriitilist mõtlemist või? Hea küsimus. Ma arvan, et kui sa lihtsalt kriitiline mõtlemine sisse lööd kuhugi ja hakkad lugema selle kohta. Miljon erinevat vastet. Saad, aga see on... Kuidas sina kriitilist mõtlemist treenid? Ma arvan, et kui sa oled nagu juba selle kooli või kirjandusanalüüsi nagu läbi teinud ja sa pead selle jaoks, et tõene jõuda, siis sul peavad mingid küsimused olema, mis siin edasi aitavad. Sa lihtsalt julmalt ei usu väidet, vaid sa küsid, et kas see on ikka tõene ja nii edasi. Et sealt tuleb ka kogemuse käigus ja pigem lihtsalt, me oleme siin korduvalt juba rääkinud, vead on okei, võtke neid hästi, kuulake ära, mis teisel inimesel öelda on ja äkki sealt see õppimine nagu tekibki ja aru saama, et mis on tõene ja mis mitte. Okei, kas me liigume natuke edasi? Ja, lähme vaimse tervise juurde. Et me tegelikult puudutasime ka juba seda, et vaimne tervis ja füüsiline tervis käivad üldjoontes käsi käes. Ja sotsiaalne tervis ütleks ka. See tavaliselt jääb nagu taha plaani. Mida sa mõtled sellel? Sest ma tõepoolest ongi tavast ongi öeldakse vaimne tervis. No ma võin olla vaimselt väga tugev, ma võin ka füüsiliselt väga tugev, aga on väga epatõenäoline, et ma jään selleks, kui mul ei ole, ma ei tea, naist või pere või sõpru, kes ei ole ka kehaliselt aktiivsed, et me oleme ikka sotsiaalsed olendid, et kui sul on ümberringi inimesed, kes teevad trenni, on aktiivsed, toetavad sind rasketes asjades, siis sul on ikka märksa lihtsam elus nagu läbi luu, et see on ka nagu oluline. Eriti kui sul on mingi vigastus või häda ja sa enam ätta ei saa, et siis ma olen ka see sotsiaalne tugi näiteks mõnel inimesele kõrvale, et ma näitan kuidas. See on ka oluline. Ja kui sa nii sõnastad seda, siis ma ei ole seda selle peale mitte kunagi mõelnud tegelikult, aga kui oluline see on. Ja eritust seljavalus tuleb ka nagu välja näiteks, et see, kuidas me seljavalu ravime, et kõige kõrgem tõenäosus, millist ravi sa saad, on tegelikult sinu postiindeks, mis tundub nagu nii naljakes. Et see, kus sa oled, määrab ära, millist ravi sa saad. Et kui sa oled lihtsalt linnade lähedal, kus on palju mingid arste juures, siis tõenäoliselt su seljavalu ravitakse operatiivselt. Aga sul võib olla samasugune seljavalu, kui sa oled kuskil, ma ei tea, maakohas või kuskil, ma ei tea, nõidade ümber on ju või su, ma ei tea, perekonnas käib mingi ennustaja või homopaat või kes iganes, siis tõenäoliselt su seljavalu
peavalu ravitakse mingite muu kapsalehtede ja kõige muudega . Et see on nagu kõige kummalisem , aga see on tegelikult tõene , kui palju meid nagu need sotsiaalsed normid või arusaamad mõjutavad ka igasugusel mujal elus , sealhulgas ravis . kas sa tunned , et füsioterapeutina või üldse kõigis nendes tegevustes , mida sa teed , oled sa tundnud seda , sellist tunnet , et nüüd on kõik ja nüüd ma enam ei jaksa ? ja kuidas sa sellistest hetkedest ennast kas siis eemale hoiad või ravid ? Sellist küsimust küsivad tavaliselt mul tudengid minu käest , kes on hakanud mõtlema erinevate asjade peale , kui raske see on , see mõtlemistöö . ja siis nad on nii segaduses , mis on nagu tõene või mis on see , et see on paratamatus . aga see segadusseisund , mis te tunnete näiteks mingi uue info saamisel , see tegelikult kasvatab aja jooksul , et mul on korduvalt seda nagu tekkinud . ma nüüd ei teagi , kas kõik , mis ma olen varasemalt teinud , on nagu täiesti vale või mis iganes muu , et kas ma pean nagu muutma . see ongi raske , aga kui selle muutuse läbi teed , et siis tegelikult sa kasvad ja saad paremaks , et niisama lihtne see nii-öelda erialane kasvamine ei olegi ju . no aga mida sa teed , kuidas sa sellest üle oled ? mingid praktilised asjad näiteks ? mõtlen , räägin läbi , loen rohkem juurde , et mind aitab just nagu teiste inimeste mõtted , teadmised nagu juurde , et ma ei jäta seda lihtsalt sinnasamma ja ei ole vihane selle võib-olla asja juurde , et ma ei saa aru , ma tahan rohkem teada saada . ja suur osa on ka lihtsalt aktsepteerimisel selles , et me ei tea kõike , et selle teadmatust tuleb nagu osata aktsepteerida . sest tihtipeale näiteks tulevad ka näiteks seljavalutaja tuleb , ega ma ei tea täpselt , mis struktuur või see nagu valutab . aga meil on nagu hea struktureeritud ülesehitus sellele , et kui me ei tea , siis see on ka okei , et me ei tea ja tihtipeale me ei peagi teadma täpselt , mis sul valutab , me teame , et liikumine võib sind ikka aidata . ja kui ei toimi , siis proovime midagi muud näiteks või et mingid asjad on nagu ikka samad , et see võib-olla see tahe näiteks , kui sul kuskil valutab , ma pean täpselt teadma saada , kus , mis lihas , mis asi see on , et me mõtleme väga anatoomiliselt just , et mis mul seljas viga on , et see nagu peaks nagu sellest lahti saama . teinekord tuleb arvestada lihtsalt , et selg on aeg-ajalt tundlik . nagu peavalu näiteks , kui sul pea valutab , oled , ma ei tea , eelmine õhtu joonud , pidu pannud , vähe maganud , ärkad , pea valutab , onju . sa ei mõtle , et äkki mul on peas mingi , ma ei tea , disk või struktuurihäire , onju , või midagi sellist . seljaga võib põhimõtteliselt samamoodi olla , et aeg-ajalt ta valutab , onju . siis läheb jälle üle , et läbi aastate on kogu aeg inimestel seljad nagu valatunud , see ei ole nagu midagi iseloomulikku selles suhtes . nagu kurvameelsus tuleb ja läheb , et see ei ole nagu halb , et ta sul teinekord on . võib-olla väike valu  teeb asja ilusaks , näitab , et sa oled elus , et see ei ole alati nagu halb asi ja alati sa ei peagi leidma mingit anatoomilist põhjust , et see ongi võib-olla see üks asi , millega meditsiinis , eriti seljavaluravis on väga puusse pandud , et üritatud leida mingit strukturaalset põhjust ja teinekord seda ei olegi . no me oleme nüüd rääkinud päris palju sellest füüsilise tervise poolest , aga kas sul endal on mingeid praktikaid , me teame , et sa tõstad kodus rauda , onju , aga kas sul on praktikaid , mida sa teed ka oma vaimse tervise jaoks , et väga populaarne on igasugused mediteerimised ? treening ongi meditatsioon põhimõtteliselt , et seda on nagu leitud ka , et tekitab sama hea tunde . ma ei tea , mul ei ole nagu vaimse tervisega kunagi otseselt probleeme olnud , et mul on nagu raske sellest nagu võib-olla rääkida ja ma ei tea , kas need asjad , mis mulle töötavad , töötaksid nagu kellelegi teisele ka . et kui mul lihtsalt , ma ei tea , miski asi käib üle jõu , siis ma lihtsalt ei tee seda või ei mõtle selle peale või teen midagi muud või lülitan ennast välja või olen iseendaga , lähen , ma ei tea , loodusesse , tõstan trenni , kuulan muusikat . aga see võib olla erinevad inimesed , erinevalt ju justkui tulevad toime , et mulle meeldib justkui üksi olla , enesekeskes , mõelda need asjad läbi . mõni inimene ütleb , et ma olen üksi hulluks , nad tahavad just , ma ei tea , sotsialiseeruda , on väga nagu noh , just avatud kõigele , peavad läbi rääkima , et erinevad inimesed tulevad nende asjadega erinevalt toime , ma usun . aga mis see teadus selle taga on , et trenni tegemine justkui on hea meile nagu vaimselt ka ? See on jah , see on nagu kahesuunaline tee põhimõtteliselt , et kui sa teed trenni , siis mis iganes neuroloogilised ained , endorfiinid tekitavad meile väga hea tunde , kui sa regulaarselt teed trenni , sa tunned ennast kehas nagu hästi , turvaliselt , eks ju . kõik teavad seda nagu efekti , et see on maru hea tunne , et kui sa teed nagu trenni , sa tunned ennast nii hästi , et kui ma ei tee trenni , siis kuidas ma nagu olen , aga ma lihtsalt , mõni inimene ei jõuagi sinna nagu selleni , et ma ei tea , mul on vähemalt küll niimoodi , et kui ma trenni ei tee , siis ma tunnen , et ma olengi nagu , ma ei tea , mul hakkab selg valutama põhimõtteliselt , ma tunnen , et ma olen nagu vana või mis iganes muud , et siin just hiljuti oli üks hea loosung , et sa ei ole mitte vana , et sul 30-ndas selg valutab , sa lihtsalt ei tee nagu trenni , et nad on tugevalt seotud . ma täpselt võib-olla ei teagi , miks , aga jah ,
on. Ei, see on väga õige. Ma ka nõustun selles mõttes, et alati minu arust kõik probleemid lahendab mingi jooksmine või midagi siukest. Aga ma saan ka sellest aru, et kui sa alustad, siis on nii raske, et sa võibolla ei näe seda positiivset poolt. Et mul sõbrad ikka ütlevad aega, mis runners high, et siukest asja ei eksisteeri nagu, et sa tuled jooksult ja sul on hea olla. Äkki nad teevad liiga palju. Või äkki neile ei meeldi joosta. Näiteks, ma ei kannata absoluutselt jooksmist, aga mõnele sobib. Ainu. Mõnele ei meeldi raua tõstmine või jõudrein ja see on täitsa okei. Okay. Sinu jaoks ongi jooksmine. Et võibolla sa pead lihtsalt leidma enda oma, mis sulle nagu meeldib ja kus sa ennast väljendada saaksid. Tantsimine, seks, ma ei tea, jalutamine värskes õhus, kõik on liikumisvormid, et tee mis, seda, mis sulle meeldib. Aga kas jõutreeninguga on ka samamoodi nagu öeldakse, et jooksu ei tohiks nagu kogu aeg ainult jooksu teha, et siis lähed katki tasapisi on ju? Kas jõutreening on siuke asi, mida ma võin kogu aeg järjepidevalt lihtsalt kogu aeg kütta ja kõik läheb ainult paremaks? Ei, see on nagu meditsiinis on see ütlus, et the dose makes the poison, et põhimõtteliselt doos on see, mis on nagu oluline, et nagu ravimidoosiga sa ei saa, kui sa liiga vähe võtad mingit ravimit, ei ole efekti, liiga palju võtad on väga palju kõrval efekti, koormusega on samamoodi ja igal inimesel on erinev taluvus selle koormuse suhtes ja lihtsalt sa pead vaikselt alustama, sest me keha on imeline kohandaja, me lihtsalt peame leidma viisi, kuidas seda kohandama nagu panna ja et see taluvus tekiks ja see meeldivus võibolla tekiks ka. Mulle meeldis personaaltreeneri arvamus, et inimesed, kes just kui nad ei tea, kui hea jõutrenn võib olla, nad lihtsalt ei oska neid nüantse nagu jälgida seal. Et kui sa hakkad jõutreeningu tehnikat õppima, sa tead, mis lihas töötab, kui põnev see on, sa saad erinevat piirkondi teha, siis kui tekib armastus selle vastu ka, et teinekord sa pead lihtsalt alustama ja seda piisavalt palju praktiseerima, enne kui sa saaksid aru, kui hea asi see näiteks võib olla, aga see võib sama ka jooksmisega. Ma mõtlesin käest, et noh, et tuled jooksma. Jah, et ma usun, et kui mu kõrval oleks palju jooksjaid ja ma võibolla loeksin selle kohta tehnikas, leiaksin, ma ei tea, hea treeningvarustus, millega joosta iga ilmaga on ju näiteks, et siis võibolla ma tõenäoliselt hakkaksin seda armastama ka, et lihtsalt tuleb vaikselt proovida. Aga siiski, me küll oleme vaimselt terviselt natuke kõrvale läinud, aga kas sa ei arva, et jõutreening on midagi sellist, mida tegelikult iga inimene peaks tegema? Ma see ei ole ainult mina, kes seda arvab lausa maailma terviseorganisatsioon, et kui me vaatame nagu kehalise aktiivsuse mõjusid, siis tavaliselt selline aeroobne treening või südameveresoonka toetav treening annab meile kaitse paljude haigust, ma ei tea, üldise heaolu ja kõige muu vastu, aga skeleti lihassüsteem selle jaoks, et su lihased luud liigesed oleksid taluvad ja kannaksid sind nii-öelda läbi terve pika eluea, et sa saaksid ka, ma ei tea, vanemas eas vetsupotilt üles ja oleksid nagu iseseisev, et selle jaoks peab siis skeleti lihassüsteemi korralikult koormama ja selle jaoks ongi jõuharjutused ja sinule sobival viisil. See ei pea olema kangi või raskusega, see võib ka kummilingi keharaskusega või mingi muu grupitreeningud näiteks olla, et kus sa saaksid teha. Et jah, lisaks aeroobsele meil on nii nagu norm või variatsioon selle jaoks, et lihtsalt olla funksioneeriv inimene, et sa kaks korda nädalas suuremaid lihasgruppe nagu treeniksid ka. Eks siis ainult jalutamisest ja joogatamisest ei piisa? Jah, tõenäoliselt küll, et sa saaksid, need on ka väga head, et see ei tähenda, et need oleksid kuidagi halvad, aga lihtsalt sa saad maksimaliseerida seda kasu ja me näeme ka, et kehalisel aktiivsel nende normid on just kui väike platoo, et kui sa oled kaks korda nädalas suuremaid lihasgruppe treenid ja sa saad soovitusliku aeroobse normi ka miinimum 150 minutit mõõduke intensiivsega nagu täis, et siis sa oled juba sellel faasis, kus sul on võimalikult vähe nagu haiguseid või probleeme. Et kui sa sellest rohkem teed, et siis sa ei, nagu ei näe enam selle haiguste protsendi langust või midagi muud, et sa lihtsalt pead selle võibolla miinimum normi nagu täis saama, et siis tekib see platoo. Ja siis kui sa 10 korda rohkem teed, et siis sa juurde kasu ei saa ja nii edasi, et kes on ka väga aktiivsed, ei pea ennast halvasti tundma, nad ei pea ennast vähem nii-öelda tegema, aga jah, pigem inimesed, kas teevad, ei tea üldse või ei täida neid nii-öelda baasnorme, mida mõni inimene ei teagi, kui palju ma peaksin liikuma. Mõni arvab, et 10 000 sammu on see, mis on nagu norm. Aga ei ole siis või, sest on ju kõik ütlevad, et 10 000 peab kõndima lihtsalt. Jah, see on ühe kella firma. Mõtikelli, jah, müüva firma nii-öelda arvamus. Teadus ütleb meile seda, et 2-3 korda nädalas suuremate lihasgruppide jõutreening ja 150-300 minutit mõõduke intensiivsega aeroobset tegevust sinul endale meeldival viisil. Et need on need normid, mida
iga inimene võiks teada, et ma ei tea, kui hambaarstid soovitavad siin 2 korda päevas 2 minutit hambaid pesta, siis füsioterapeutid soovitavad 2 korda 3 korda nädalas suuremate lihasgruppide jõuharjutuse teha ja südamearstid soovitavad seda 150 minutit aeroobset, et kuulake neid, need on baasnormid, eks ju, et see on see, seal on kõva teadus taga, et see on meil kõige parem viis nii-öelda oma tervist hoida. Aga kuidas meil eestlastel on üldse? Kas me oleme terved sportlikud või oleme me pigem natuke laisad? Ma arvan, et nii nagu igal pool on märksa hullemaid nagu vist Mehiko ja USA, et nad on ikka kõvasti kehvemad, et me võime veel õnnelikud olla ja üli hea on nagu näha, kui palju näiteks terviseradasi tehakse meil ja mõeldakse ka nagu selle peale, et võiks kõenäoliselt veel rohkem nagu mõelda selle peale. Ma alati poliitikud ka vaatan, et mind poliitika väga ei huvita, kui keegi räägib näiteks mingist rahvatervisest või treeningust või keskkonna hoidmisest, siis see on minu poliitik, et muu mind ei huvita, mis sa teed, et see on see, mis mulle meeldib. Aga kuidas sa sellesse suhtud, et siin jõusaalid kinni pandi olukorras, kus meie tervis on meile kõige olulisem? Ma arvan, et see oli kaalutatud otsus, et ma ei oska seda nagu niimoodi kommenteerida, sest ma ei ole viroloog. Ma ei usaldan pigem neid spetsialiste, kes seal nagu annavad soovituse. Et jah, see on kurb, aga noh, mõnes mõttes on see võibolla õigustatud, sest tõesti meil on ka väike kriis hetkel, nagu kes pole veel märganud, ainu. Et lihtsalt need, kes väga armastavad treeni tegema, nad peavad kohandama, nad peavad muutma kuidagi. Ma olin lihtsalt nii hull, et ma ossin jõusaali omale koju, et ma saaksin nagu trenni edasi teha, sest ma tundsin, et see on mul nagu vajadus, ainu, et ma ei funksioneeri enam muidu inimesena väga hästi, kui ma ei saa seda teha. Et tuleb lihtsalt see valik leida. Nüüd nad on uuesti avatud, et läheb mööda. See on see, when there's a will, there's a way. Ja see on see küsimus ka, mida me Sandraga oleme varem arutanud, et kui sul on ikkagi siuke sõltuvus, et sa pead ilmtingimata trenni tegema, kas see on ka probleem? Jah, on ka ületreening ja selline treeningus sõltuvust, aga ma ei ole jälle hea psühholoog sellest võibolla rääkima, aga neid inimesi on ka. Aga kas sul on see, et sa pead aegalt näiteks tagasi tõmmama, et sa tead, et füsioterapeutina sa tead, et sa ei tohiks nii palju teha, nii et sa nagu... Ma nii palju ei tee trenni kahjuks, et ma ikka ka pean nagu seda motivatsiooni aega leidma, ma olen ka inimene, eks? Aga sul on lihtsam seda motivatsiooni leida, sa keerad tiivanilt maha ja sa oled juba kangi otsas põhimõtteliselt. Jah, ütleme, mingi nädal on küll niimoodi, et sa lihtsalt seda jõusaali seadmetel kuivatud kätter ette ja ta saab nagu osa mööblik sul selle osa, et sa pead ikka selle leidma, et kodus ka, et selle armastuse, selle liikumise vastu, et keha annab lihtsalt tunda, et on vaja. Et see jõusaal on justkui nagu inspiratsioon, aga motivatsioon, peab tulema sinu enda seest, eks ole? Tema minu eest midagi ära ei tee, ma pean ikka ise selle kangi kätte võtma. Näe, need. Aga sa mainisid korraks, et keskkonnateemad on sinu jaoks olulised. No, jah, mõned ikka. Mida sa sellel silmas pead? Või mis sealt oluline on sinu jaoks? No, kui me vaatame, kuhu suunas me nagu läheme, et siis üldjuhul meil on päris palju prügi ja kõike muud asja nii-öelda ka ümberringi või me tarbime äkki liikselt või mõtlematult, et mul on nagu väga naljakas vaadata, kui ma käin poes ja keegi paneb, ma ei tea, kilekoti sisse banaane või midagi sellist, on ju, et tundub nagu raiskamine või inimesed nagu ei ole mõtestatud selles osas, et me võiksime mingi panus anda nagu selle keskkonnale ka ja mõelda selliste asjade peale ka. See on see kriitilise mõtlemise osa vist, et... Jah. Aga mida sa teed igapäevaselt ise selleks, et keskkonda hoida? Noh, ma tarbin vähe. Ma võin öelda, et kui kirjandust vaadates kõige parem asi, mida sa saad nagu keskkonna suhtes teha, on mitte sünnitada lapse või omada vähe. Jep, see on esimene asi, mis öeldakse. Sellest väga ei räägita ja keegi ei pea ennast halvasti tundma selle tõttu, kui neil armastavad lapsi teha, aga need, kelle lapsi ei ole, äkki saavad ennast ka nagu tundnud, et ma teen midagi keskkonna jaoks nagu väga olulist nagu ära, on ju, ära tule mulle siin rääkima, sest tihti peale nad saavad vastu päide jalgu, et kuule, kuidas sul lapsi ole, on ju, et seal vaata juba mingi 30-ndades naisteravast, et see surve on nagu nii suur nagu on ju. Ma võin öelda, et ma olen siis väga keskkonnasõbralik, et siis mul ei ole nagu lapsi. Ma ei tea, särk on ka pure waste mingi tehtud kuskil sellest kõigest muust ja
eks meil füsioteraapias on ka antud nagu soovitusi, et me, ma ei tea, kas või mingit paberit ei printi niisama välja, et me saame harjutused saata ka digitaalselt või kuidagi moodi, et natuke vaadata. Ja ma olen veel koduvegan ka, võiks öelda, et selline termin võibolla, või, ma ei tea, ma ei pole seda kuskil kuulnud, aga ma ennast kutsun koduveganiks, et mu naine on taimetoitlane, et ma ise nagu ka harrastan seda päris palju juba. Ainult kodus, aga kui väljas käid söömas, siis? Siis ma eelistan ka nagu vähem liha näiteks süüa. Ma ei tea, kui suur roll sellel nagu keskkonnal on, eks seal ole ka vastu käivad kirjandust, aga noh, seda tuuaks aga tihti peale nagu välja, et võib aidata kuidagi ehk seda globaalset kriisi veel vähendada. Need on juba väga suured ja päris palju asju sõnesest. Täpselt nii. Oota, aga mida sa siis sööd? Meil on kohe tekkis küsimus. Ma söön taimset ja kala. Sellest ma ei ole veel loobunud, et see on minu põhiline toidulaud. Taimselt justkui tundub, et kui ma alguses vaatasin, et mu abikaasa hakkas selle taimetoitusega tegelema, siis justkui mul tekis nagu küsimus, mida sa siis sööd, ainu muru või ainu või midagi sellist. Aga ma arvan, et meie toidulaud on nagu rikkamaks isegi läinud, et neid valikuid, taimsid valikuid on ikka päris palju. Et julged lihtsalt uurida selle kohta rohkem, aga see on nii pikk teema, et ma arvan, et sellest võiks... Jaa, mul oleks kõht tühjaks ka selle peale. Kas me räägime spordist ka, Sain? Muidugi. Me on küll oleme rääkinud, aga räägime veel. Räägime. Räägi, kui sa ka ütlesid, et vahepeal sa kasutad oma kange selleks, et rätikuid kuivatada, aga kuidas sinu treening nädal üldiselt välja näeb? Treening nädal või? No siis ma kuskil leian 2 või 3 korda nädalas ehk aega, et teha trenni ja siis ma teen mingid baasharjutusi, mis mulle meeldib ja milles ma võibolla tahan tugevamaks saada. Et see on minu põhiline kehaline aktiivsus. Kui mul on rohkem aega ja mingi räme motivatsioon on peal, siis ma ikka nagu, siis ma teen teinekord isegi igapäev trenni. Et siis nagu tunnen, et järgmise treeningu korra määrab ära selle koha, seda kohta hakkan treenima, mis ei valuta hetkel. et see on nagu see, et niimoodi näeb välja, aga ta on üsna sellisest nagu elust nagu sõltuv, me oleme siin rääkinud, ka varasemalt olen rääkinud inimestega, et väga palju neid treeningplaane, et just kui kirjuta mulle treeningplaane, teie nagu treeningplaani järgi, ma ei suudaks elu sees seda teha, sest mul on teinekord nii raskeid nädalaid lihtsalt, kus ma ei suuda nagu ümber lülitada selle nagu treeningule, et jääbki vahele, aga järgmine nädal on mul nii palju, et ma teen nagu hästi palju nagu trenni, et minu treening sõltub sellest, kuidas mul elus motivatsiooni ja aega ja võimalusi nagu on. Aga kas regulaarus ei ole oluline trenni juures? Tead, ma nüüd üleelmine aasta üritasin nagu saada tugevamaks. See oli mul nagu eesmärk. Ma tegin väga ebaregulaarselt tegelikult trenni, aga ma alati siis, kui mul oli pikem paus, ma alustasin rahulikult, et sa ei tohi nagu samalt tasemelt jätkata, sa pead ikka arvestama, et sul on väike nagu langus tekkinud. Oota, kui ma täpsustan, mis tähendab ebaregulaarselt? Kuidas sa välja nägi? Teinekord tein nädal vahele, teinekord tegin terve nädal näiteks trenni. See on ikka üsna ebaregulaarne näiteks võtta. Aga jõutreening oli minu see nagu frat, mida ma nagu tegin ja see on nagu üsna lihtne seda koormust kergemaks või raskemaks võtta või harjutuste valikus enesetunde järgi nii-öelda kohanduda ja sa teed üsna turvaliselt suure variatsiooniga nagu liigutusi ka ja töötas maru hästi. Ma võin öelda, et mu jõu näita, et selle aasta ebaregulaarse treeningul läksid väga kõrgele ja mulle ei olnud mingid vigastusi ja probleeme ka, et kui sa lihtsalt oskad, ma ei tea, arvestad seda, et see ongi see, et sa lihtsalt leiad võimaluse tagasi minna, see on hästi, et tihti peal ongi see, et treening praan kukkus läbi, ma ei läinud trenni, siis nüüd ei lähe 1 või 2 trenni. Ainu, et juba kukkus väga, läbi vaatama. Jah, et annan pigem alla. Ainu, et sõin selle koogikese järgmine kord, see on teet on pekkis, anname nagu alla. Et mine lihtsalt kiiresti järje peale nagu tagasi ja see on võibolla see kõige tähtsam, et see püsivus nagu kas või tagasi minna tekiks. Kui me vaatame kirjandust ka, siis kõige paremad nii-öelda suitsetamisest loobumise või dieedinõuanded on ka see, et kui läheb pekki, proovi uuesti, et mida rohkem sa järjest nagu proovid, seda tõenäolisem on, et ükskord see jääb nagu püsima ka. Sa ütlesid, et sa teed baasharjutusi. Mis need harjutused on, mida sa teed? Kõik, jõutõmme, lõuvatõmme, rinnalt surumine, midagi sellist. Läbi abriss. Kas sa teed, millised kükke sa teed? Millised jõudõmbed sa teed? Kükke eestojuga, kõrge kange asetusega, madala kange asetusega, keharaskusega, kui ülesüppeid, kui on väga suure variatsiooniga, ütleme niimoodi. Peasid suuremad lihasgrupid oleks tööl ja ma saaksin selle kaife enesetunde, et mida ma tahan nagu saada selle treeninguga, et see ongi minu treeningmotivaator. Kas sul on lemmikud harjutused ka?
jõutõmme ja ülepeapress millegipärast meeldib . jaa , jõutõmme . milline jõutõmme ? klassikaline , ma tean , et seal on sumo variatsioone , seal on . no naistele meeldib ikka Rumeenia . jaa , saab ka , ma olen teinekord teinud selliseid katsetusi ka näiteks jõutõmbega niimoodi , et sul on kang selja tagant , jalge vahelt niimoodi . seda videot ma nägin . et pulli saab sellega , et tihtipeale , kui selliseid teed , siis biomehaanikud tulevad ja kommenteerivad , nii ei ole õige , vale seljaasend , aga noh , kui sul on taluvus olemas ja sa oled seda nagu harjutanud või teinud , siis selg on imeline kohane ja tuleb kõigega hakkama , et ei juhtu midagi  see on ka üks asi , mida ma näen sotsmeedias nii palju , kui Kristjan Koik on minu arust see , kes kogu aeg postitab seda , et see on okei , kui sa oled harjutanud ja su selg on nagu fine , siis võib-olla kumera seljaga ka mingid jõutõmbed ja asjad . Kui sul on taluvus olemas , siis jah , see ei sobi kõigile , aga jah , see oleneb sinu treening eesmärkidest . Sa võid oma keha treenida ka väga tugevaks kumera seljaga nagu tõstes . Kui me vaatame näiteks tipp nagu tõstjaid ja vaatame biomehaanikat , siis biomehaaniliselt on väiksem jõuõlg isegi efektiivsem viis suur raskust maast üles saada . Me näeme seda ka , et kui sa , kes jõutõmmet nagu teeb , et siis see on maksimumraskustel tihtipeale nagu see tehnika lähebki selle lihtsama vastupanu teed selle tõttu , et lihtsalt nii on biomehaaniliselt nagu lihtsam . Kas see on ohtlik ? Meil tegelikult ei ole selle kohta väga head kirjandust , et see oleks ohtlik , peaasi , et sa oma treenitust vähehaaval nagu tõstaksid ja võimalik , et see ei ole väga hea asi ka , mida inimestele näiteks öelda . Mulle näiteks öeldi ka , et meid õpetati , noh , ma tõstan teinekord patsiente , aitan üles voodist , nad on maha kukkunud , aitan üles , et ära jumala eest kumera seljaga tõsta , onju . aga siis , kui mu patsient kukub , ma ei tea , vetsupoti taha , mis ma teen siis , onju , et kutsun remondimehed , et mina ei tõsta siit , onju , et kõigepealt eemaldage see vetsupott , et ma saaksin siis sealt sirge seljaga nagu tõsta , et see tegelikult ei ole nii , et su elu tegelikult nõuab ka teinekord kumeratas asendis töö tegemist ja sul peab olema taluvus selle asja jaoks , et see treenitus peab olema , siis on nagu kõik hästi . Ja seda on uuritud ka , pandud grupp hooldajaid ja õendustöötajaid ergonoomilisi soovitusi andma , et oot , sa pead sirge seljaga tõstma , teine grupp siis ei antud seda soovitust ja vahet ei ole , et vigastuste esinemisagedus ei ole , pigem kui me tahame vigastusi vähendada , siis paneme inimesed trenni tegema ja see grupp , kes trenni teeb ja on kehaliselt võimekas , see tuleb ka nende tõstetega paremini toime , et see on üks asi , mis on leitud tõesti vigastuste esinemisriski siis vähendavat . no treeningute juures räägitakse väga palju ka taastumisest ja puhkusest , et kas sul on mõni nipp inimestele anda , et kuidas saada aru , kas ma päriselt vajan puhkust või ma lihtsalt olen laisk ? Hea küsimus , ma ei tea , ma oskan lihtsalt öelda , et lihtsalt magama , une aeg täis ja vaata , et su kaloraaž ja valgusisaldus oleks see ja siis usalda lihtsalt , et su keha teeb ülejäänud nagu töö ära , et see oleneb nagu sinu enda enesetundest , et mul on raske seda kommenteerida , et kuidas sina seda tunned , mina lihtsalt tunnen , et kui ma olen üle pannud kuskil , keha annab nagu tunda , meil on selle jaoks väga informatiivne viis , valu näiteks või mingi ebamugavustunne , et su keha ütleb sulle ise ära , et õpi seda lihtsalt kuulama . aga kas valu ei ole see , et ma tegin hea trenni ? See treeningjärgne lihasvalu , mida me näiteks teame , mis siis näiteks pärast trenni võib-olla järgmisel või ülejärgmisel päeval nagu tekib , no on siis leitud mitte olevat oluline siis lihas näiteks kasvuks või heaks treeninguks , et see on justkui selline arusaam , mis võib-olla algajat võib väga ehmatada , sest tema arvab , mida kõvem trenn , seda parem . aga siis , kui sa 3-4-5 päeva seal oigad ja ei saa trenni teha , et siis sa oled ju tegelikult treeningpausil . et võib-olla kui sa ei vii ennast sinna sinna lihasvaluni , siis sa saad lõppkokkuvõttes juba järgmine või ülejärgmine päev uuesti trenni teha ja treeningmaht on siis kõige olulisem selle jaoks , et treeningtulemusi nii-öelda saada , et sa kokkuvõttes suudad rohkem trenni teha ja et see võib ka hea olla . ja noh , algajal võib see olla ka demotiveeriv , eks ju . Mul selle lihasvaluga üldjuhul probleemi ei ole , et kui sa piisavalt sagedasti teed või sobival koormusel teed , siis nagu ei tekigi seda . ma ei saa aru , kuidas inimestel , võimalik , et see on lihtsalt minu füsioloogia eripära , aga kuidas inimesed teevad jalatrenni niimoodi , et nad kaks päeva liikuda ei saa , et tundub nagu utoopiline , miks seda jalatrenni siis üldse nagu teed või kas see on nagu vajalik , onju , et tegelikult ei ole ju . Sain , ma näen siin scrollides , et sul on mingi issand jumal , fännid on sul hulluks läinud või ? Ehk siis ma ei julge vaadata , ma arvan , et siin on veel praegu tulnud juurde , aga ma ei hakka . Neid on nii palju siin , et äkki me hakkame otsast pihta , et inimesed saaksid ka oma vastused , mitte ainult meie . ja tegelikult me mõnedele oleme isegi juba suutnud vastata . aga
igapäevased harjumused, millel on pikas perspektiivis suur kasutegur? Võib-olla midagi sellist, mida sa pole veel rääkinud? Lisaks nendele treeningsoovitustele uni. Väga kõva narkootikum. Ma ka oma uneaeg ei investeeri sinna ka, et see on üks oluline. See tundub nagu kummaline, aga kui me vaatame jälle inimesega enam, enamus inimesi pigem siis võtavad enda, ma ei tea, ütleme, ma saan aru ka muidugi, et sul on mingi, ma ei tea, laps, töö, kõik muu ja siis enda aega ei ole, aga siis sa võtad seda une arvelt, et võimalik, et see ei ole nagu kõige targem, et pigem oled õhtul kauem üleval ja siis lõpuks ei saa nagu magada, et see on ka üks asi, millest see võibolla rohkem mõelda, et kui sa oled ikka hästi maganud ja sul on ikka päeva peale energia, et see on ikka nii hea olla, et sa lihtsalt oled selles suletud ringis, et sa ei maga hästi, see on selline meh olla terve päev onju ja siis sa pigem veel pikendad, et seda möh aega veel pikendad onju, oled ma pool une, siis sa magad ka kehvalt ja nii see nagu ring lähebki, et sa pead nagu musti valge olema vastanduma, et ole päeva peale rämedalt energiline onju, tee seda väsita ennast ära ja siis on, oled täiesti kuitu piilu nagu magades ka ja läheb märksa paremini. Aga kas see ole varianti, et mõni inimene suudabki funksioneerida mingi 3-4 tunni unega? Seda on uuritud ka, ma lausa lugesin selle kohta, et alla 5 tunni tegelikult ei tohiks seda olla, et see võib olema ikka väga, väga haiguslik siis, et võibolla kuni 5 tundi, meil on ka mingi loomulik variatsioon näiteks, et mina tunnen, et ma vajan keskelt läbi 9 tundi und selle jaoks, et täielikult ära puhata, mõni võib tunda, et ta saab ka vabalt 6 või 7 tunniga nagu hakkama, et selline väike variatsioon võib olla küll, aga alla 5 tunni füsioloogia üldjuhul väga ei tohiks võimaldada. Mm-hmm. Okei, okay. Siis on järgmine küsimus, miks füsio 5? Kus see nimi tuleb? F5 klaff, teate mis teeb? Ei. Refresh. Ja sealt tuli mingi, et värskenda oma tervist või midagi. Et sealt kuidagi tuli F5, noh, füsio 5. Et sealt nagu sai see algus, aga see oli kunagi, ma ei tea, lihtsalt lambist tehtud ja nii ta jäi. Ma olen alati mõelnud ka, et kas peaks nagu minema nimeliselt või oma persooni peale rohkem, aga ma ei tea, ta on jäänud, et... Ma ei ole võibolla selles Instagrami marketingis või midagi selles nendes asjades väga hea või nimevalikus, et ma lihtsalt teen seda, mis mulle meeldib. Ma arvan, et branding on juba praegu nii tugev, et praegu ei ole hea mõte ümber muuta. Ja mõni kirjutab mulle, et kuule sa ei oska üldse joonistada. Sa ei tohi ikka üldse joonistada. Mul on täiesti savi. See, kui sulle see ei meeldi, sisu on minu jaoks see, mis ma üritan edasi anda. Teine kord see kehva joonistusoskus on isegi naljakav. Toob inimesi juurde. Väga hea. Nii. Mina tahan ka küsida vahele. No, küsi. Kõige naljakam juhtum füsioameti jooksul? Tead, neid on palju olnud. Ma ei tea, siis kui ma massaasi tegin, siis juhtus igas kui naljakaid asju. Et inimene, kes esimest korda massaasi tuli, panin selle paperi laua peale, läksin kardina, seadkend valmis. Siis mõni oli täiesti paljaks ennast võtnud ja siis oli jalad pandud sinna, kus vaata käed lähevad. Ja siis Peppo oli seal selle peal. On ka sellised juhtumas, kui paperi laua peal on, lähed kardinaga seadkend valmis, siis inimene on seda paperi alla pugenud näiteks või midagi sellist, loodab, et seal massaasid. Aga see on puudulikud juhendid, seda tuleb öelda. See on nagu ma käisime Sanniga spaas, ma küsisin Sanniga, et kas ma pean sinna alasti minema, sest ma ei tea ju, ma ei ole käinud. Täpselt, et aga noh, lõppkokkuvõttes naljakas, et mis mulle tundub elementaarne, kliendile nagu ei tundu, et see on minu tegelikult selle suhtlemise või juhendi nagu puudujääk, et peab seda nagu arvestama. Sest tõesti, algajal võib tunduda nagu nii elementaarsed asjad, ma tihti peale oma nende praktikantidega ütlen, et hea füsioterapeut oled sa siis, kui sa kasvi seda sama asja, mida sa kogu aeg räägid, meil on vaata ortopeedilised haiged, täpselt sama luu murd, ma olen seda juba 6 või 7 aastat täpselt sama juttu sõna-sõnalt võibolla rääkinud, aga selle inimese jaoks on see täiesti esimest korda ja siis sa oledki hea füsioterapeut, kus sa või kasvi täpselt seda õiget juttu räägida nagu ilusti nagu läbi, et kui sa ise muutud laisaks ja inimene ei saa sealt midagi, et siis ei tule nagu sellest midagi välja, et võt nii. Okei, nii, siis küsitakse, ausalt, seal algab niimoodi, kas naabrid on uksele koputanud ka? Ma olen siis korteri jõusaalis, et ma arvan, et selle tõttu nagu on, et ei ole koputanud, et võibolla see korteri jõusaaliga ongi see hea, et sa saad nagu tõsta nii palju raskust, kui sa suudad ainult ka pehmelt maha panna, et me tõesti üritame ka naabrite suhtes olla respektful, et teha sellist trenni, et ei ole keegi veel tulnud. Võibolla pigem tuleb mul kõrval naabrit, sest kui ma trenni teen, siis ma teinekord panen muusika valjult mängima ja neil on vist väike laps ka, neil ei meelda, aga sorry. Ja
ma ei, alati ei ole seda arvestanud. No aga sa peadki alles õhtul kell 11 peab paikus olema, enne seda iga üks oma eest nii öelda. Nii, mina tahan rahvatantsu küsimust küsida. No küsim. Peale rahvatantsuga alustamist on mu pahkluud eriti külmatundlikud. Soovitusi. Ma olen rahvatantsu ise ka tantsinud. Ma olen isegi tantsu peal käinud. Kuidas ma sellest? Seda nüüd nagu alles nüüd teada saame. Kus juures? Kas sul on kuskil mingi pilt ka? Sest mul on teiega siuke, ma nagu kujutaksin ette rahvariietes. Võimalik. Kui ma Tartus Treffneris käisin, siis seal oli väga tore tantsugrupp Tantsud allad. Et tervitan neid seal kõiki. Ja aga mis see soovitus nagu oli siis? Mm-hmm. Et kui sul on pahkluud tundlikud? Ma ei tea. Palun mine pöördu terapeudi juurde, kes saab põhjalikumalt analüüsi sult nagu võtta, leiab need põhjused välja ja annab nagu soovitused, et niimoodi on mul liiga vähe võibolla infot. Et võimalik, et on lihtsalt tundlikud, sest sa teed, ma ei tea, liiga palju mingit ühesuunasi harjutusi või tantsuelemente. Et see on raske öelda. Võimalik, et sa teed külmas keskkonnas või see on täitsa normaalne, kui sul, ma ei tea, liiga külm on, et siis äkki see ei olegi sinu keha asi, vaid... lihtsalt liiga külm on, et hoia soojas on, et mul on raske seda kommenteerida. Niimoodi. Aga see ongi nüüd, et põhimõtteliselt peaks sinu juurde tulema ja siis te hakkate käima läbi neid kõiki potentsiaalseid variante, mis võivad olla. See on kõige parem, et muidu ta jääb nagu, sorry, juhke poole peega nagu tehtud, et siis on juhke nagu möh tulemus ja siis inimene saab selle möh vastuse ka ja siis ta mõtleb, ah, füsioteraapia on nagu jama on ju. Et tegelikult ma lihtsalt ei saa anda seda soovitust niimoodi väga pinnapealselt. Et peakski nagu põhjalikult uurima, siis inimene näeb, et tõesti tehakse temaga tööd ja ta näeb sellest väärtust ka sellest soovitusest ja ta tõesti hakkab nagu seda tegema. Et sellised nagu neti teel mingid inimeste ravimised minulest ei ole nagu hea tava. Mm-hmm. Siin on tegelikult üks pikem küsimus ja ma püüan selle võtta nagu rohkem, ma püüan selle võtta kokku, sest see on, Karl, sa pead sõnastama küsimusi paremini järgmine kord. Aga üldiselt on väga hea küsimus, et ta ütleb, et miks kuuleme või näeme sotsiaalmeedias treenerite negatiivset suhtumist 3x10 harjutuste jaotustele. Et ma ei tea, kas te olete sellest kuidagi rääkinud oma vahel, et ja siis ta jätkab, et kui ma võin selle kava sättida intensiivsusele / koormusele, mis vastab minu eesmärkide ja pingutus astmega. Ehk siis tema nagu küsimus on selles, et mulle tundub vähemalt, et see 3x10 on kuidagi halb ja peaks nagu panema eesmärgid ja kuidagi teistmoodi eesmärgistama treeninguid. Ma arvan, et ta juba natukene vastas selle ise ära ka. See sõltub. Me ei saa öelda, et ta otseselt halb on. See on lihtsasti meelde jätav, kui sa kõik nagu paned, sa saad palju selle 3x10 piires ka nagu teha trenni. Kui sa hakkad seal jah vaatama, et sa teed üle 3 seeria, et võimalik, et kehalised võimed mingist osast alates vajavad rohkem seeriaid või progresseerumist selle seeriate arvuga, et näha siis tulemusi paremaid. Kui sa teed mingi aeg sama kavaga trenni, sul tulemused jäävad seisma just, kui et sa pead nagu progresseeruma kuidagi. Et võimalik, et see on see kriitika, mis on, et seal on häid ja halbu külgi, et oleneb sellest kliendist sinu ees, et kellele seda kava teed. Et kui ta on vanem inimene näiteks, ta on raske meelde jätta, ta ei taha võibolla, ei näe lugeda ka, siis on väga lihtne öelda, et 3x10 jääb kõigile harjutustele täpselt sama seeriate ja korduste arv on ju, et siis ta teeb seda ja see on märksa nagu olulisem kui see, aga kindlasti kui sa juba mingit tippu või tahad progresseeruda, et siis peadki kuidagi kas raskused kõrgemaks saama, korduseid vähemaks saama, et su jõu, maksimum jõu näitajad areneksid, aga võibolla terapeutilises kontekstis see nii oluline ehk ei olegi. Et me näeme, et kõige parem tulemus on siis, kui inimesed neid harjutusi teevad. See ei ole vanadel inimestel error. Mina reaalselt, siis kui Ain Alar tegi ujumiskavasid mulle, siis ma enne olin mingi 15 minutit seal garderoobis üritsin pähe jätta. 400 meetrit seda, 800 meetrit seda. Sa ikka tead, et sa saad nagu paperi peale kirjutada ja basseini kaasa võtta. Ja siis ta märg ja rõve ja siis sa paned ta kile kante vahele või kirjutad mütsi peale. Mul on päris mitu mütsi, kui on peale kirjutatud näiteks. Ma mõtlen seda, et see sama 3x10, et sul on vaja seda ka eesmärgistada ju. Jah, kindlasti, et see oleneb inimesest. See on lihtsalt meetud. Jah, täpselt. Et see on lihtsalt üks treening muutuja, nagu on ka sagedus, intensiivsus, seeriad, korduste arv, puhke pausid, need kõik on muutajad, mis peaks siis olema. Et seal on mingi selline
ütleme, vahemik, kuhu sa sihid ja vahet ei ole, kas ta on nüüd 3x8, 2x12 või midagi sellist. Nii kui nii areneb ainu inimene, et see ei olegi nii oluline või siuke pensuasi, aga kui sa võibolla väga kaugele nendest eesmärkidest lähed, et ma ei tea, tahad spordivigastusi näiteks ennetada või midagi sellist, et siis on näiteks selgelt leitud, et kõrgem intensiivsus võibolla isegi parem näiteks, sest sa peadki nagu tegema võibolla suurema raskusega trenni, et su keha koed eriti, ma ei tea, mingid ligamendid ja luud hakkaksid ka nagu arenema, et kui sa teed väga kergete kordustega ainult ja su näiteks, ma ei tea, sport nubab väga ekstreemseid jõude, siis sinu treening ei valmista sind selle spordikoormusteks nagu ette, et sa pead just kui kohandama seda selliselt. Ja mul üks tore kolleeg Rasmus ütleb ka, et tihti peale personaaltreenikud või fisioterapeutid ka kardavad lausa inimestega trenni teha, aga kõvemat trenni, eriti sportlastega. Siis nad teevadki meh trenni, aga siis nad vigastavad ennast mängukäigus näiteks või mingi jalgpallimängukäigus. Et sa pead nad hästi kooskolla panema ja eesmärgistama või selle plaaniga välja töötama selliselt, et inimesel oleks mingi reaalne kasu ka. Eks siis tava inimese puhul kõige paremad harjutused on need, mida te teete. Täpselt. Et see võib olla nii ideaalne plaan kui iganes, aga kui inimene seda lõpuks ei tee või sellest kinni ei pea, et siis on seal mingi puudujääk. Ja seda puudujääki tuleb parendada, kas panna paber sinna kile sisse või mingid asjad, ja, või mingid asjad teha möönduse, et sa ütledki, et ma ei tule selle asjaga nagu toime selle lugemisega ja siis ta kuidagi kohandab, teeb lihtsamaks sinu jaoks. Et see on ju koostöö treeneriga, et mis te peate tegema. Ma väga releidin järgmise küsimusega, nii et ma küsin selle. Ma tean küll, et sa ei vasta sellele, aga ikkagi. Mida teha, kui isegi kõndides on pulss kõrge ja läheb üle 140? Loivata ka ei viitsi. Mine arsti juurde. Et jah, peaks ikka pöörduma. Siin ma ei saa jälle mingeid individualiseeritud soovitusi anda. Ma ei tea sinu eluviisi, varasemaid kogemusi, südamehaiguseid, me ei saa välistada. See vajab põhjalik uurimist, eriti kui veel mingi südamega mingi asja on selline tõesti poole peega tehtud interneti vahendusel. Ma tean, et inimesed just kui tahaksid nagu abi saada, nad küsivad. See on okei, kui sa küsid, aga ma kahjuks ei saa niimoodi anda ebapädevaid ja võibolla sellised liig lihtsustatud vastuseid, et sealt võib rohkem tekkida probleeme juurde, et mõtle, annan sellise vastuse, mis enamikele sobib, aga sulle ei sobi ja sul läheb hullemaks, mis sa siis teed, kaebad mu kohtus, et siis ma pean väga ettevaatlik olema, et millised soovitusi ma üldse nagu annan, et tervis ei ole nalja asja, et pöörduge. Kõik see on hästi huvitav väide, mida ma ise kohtan nagu oma tutvusringkonnas ka hästi palju, et no aga ma ei saa jooksmas käia, sest mu pulss läheb nii kõrgeks, on ju, aga ma ei viitsi ka enne seda jalutada, sest ma näiteks oli, kui ma alustasin trenniga, ma kuu pool pidin jalutama, et üldse oma pulss alla saada. See ongi ju täiesti okei. Just, ja aga see ongi, lihtsalt liiga kõrgelt alustad, aga see ongi nagu selle treeningu nõustamise suur osa. Et kui inimene ei mõista seda, et miks ta peab ennem nagu jalutama, siis me teeme selle selgeks, et keha vajabki koormusega kohanemiseks aega ja neid adaptatsioone, et sa pead selle suhtes respekteerima, et sa ei saa midagi teha üle võimete. Ja teine kord, kui sa ei, ma ei tea, tihti on, et inimene ei suuda raskust maast tõsta, siis sa lihtsalt tõstad liiga suurt raskust. Alustame kergemalt, töötame sulle välja plaani ja sa võid üllatuda, mida sa suudad paari kuu, paari aastaga teha, et sellest inimesest, kes kardab raskuseid maast tõsta, pole kunagi tõstnud, saab võibolla, ma ei tea, jõu tõstja, eks ju. 100 kilo nagu nakstina. Ja, eks ju, et keha on tõesti imeline kohane ja tuleb lihtsalt leida see viis, kuidas. Väga hästi öeldud. Mina küsiksin sellise küsimuse siit, nendest. Mida muudaksid füsioterapeudi eriala kooliprogrammi õpingutes? Kui palju meil aega on? Ma ei tea, ma arvan, et seal oleks üks suur kasu, kui mina vähemalt tunnen, et mina olen erialaselt kasvanud kõige rohkem niimoodi, et ma ise loen ja see oskus ise otsida või ise lugeda peaks nagu kuidagi tekitama inimestele, et nad oskaksid analüüsida, kriitiliselt mõelda selle kohta, mida nad nagu loevad ja neil tekiks harjumus ise nagu edasi õppida, et võibolla kuidagi seda siis teine suur osa, kus ma olen ise õppinud, ma olen ise trenni teinud. Et see võib olla mulle individuaalne, aga kui sa oled nagu füsioterapeut eriti, et siis palun tee ise trenni,
see on uskumatu , mida sa võid näha , kui imeline see kohane on , aga kui sa ei näe seda , sa ise ei tea tegelikult , kui tugevaks võib nagu näiteks saada või kui vastupidavaks võib nagu saada , siis on väga raske anda ka soovitusi nagu teistele . ja võib-olla siis selle sisulise poole pealt ka , et äkki koolil oleks kõige lihtsam teha mingi kontroll nende õppejõudude suhtes , et meil on siin varasemalt olnud ka kuskil riiklikul tasemel , kutsutakse kuskil gümnaasiumitesse inimesed rääkima teemadel , kes ei ole üldse pädevad sellel teemal nagu rääkima , et räägivad mingit nagu umbluud , et see organisatsioon ise peaks seda nagu tagama , et kutsuma nagu pädevad inimesed ja paluma ka , et see , mis on nagu kirjas , et see oleks nagu ka viidatud kuhugi , et saaks vähemalt kontrollida selle väite tõesust , et näiteks kui mina koolitusi kokku panen , see võtab mul aja selliselt , et kõik väited , mis ma teen , on ka mingi tõese või tagapõhjaga või viidatud , et ma tean , et ma saan selle väite andmises olla kindel ja kui tugev see tõepõhi seal taga on ka , et mul on nõrk soovitus või tugev soovitus või mis iganes . ja siis nagu need inimestel , kes õpivad , et nemad teavad ka , kui kindel see väide on . muidu nad peavad lihtsalt õhust uskuma või nad ei usugi , mõni usub niimoodi , et kõik , mis sa räägid , on sulatõsi , mõni ei usu mitte midagi , aga need mõlemad saaksid parandada seda , et see on nagu viidatud , et lihtsalt õppejõud ka , kui sa õppejõud oled , siis sa ei läheks , ma ei tea , õpetama lihtsalt selle tõttu , et sa teed puusa pealt seda või kergekäeliselt räägin , mida ma tean , vaid sa tõesti süveneksid , oleksid hea õppejõud ja kool võib-olla kontrolliks ka , et kas su õppematerjalid on kaasaegsed . Nii , mina näen siin järgmist küsimust , mis mulle ka huvi pakub . Kontoritooli asemel võimlemispall , jah või ei ? On siis kontoris sellised soovitused antud , mida me teame , mis nagu toimib , on see , et inimene liiguks rohkem ja vahetaks oma , varieeriks oma asendeid ka , et kui ta teeb nagu istuvat tööd nagu tõesti nagu kellast kellani mingi aeg , et siis see , kuidas ta istub , et ta saaks variatsiooni luua . nüüd pall omab head variatsiooni , kui sul on kontoritool nagu kõrval , aga terve päev palli peal istuda , kui sa pole sellega harjunud , on ka problemaatiline , sest sul pole selga kuhugi nagu toetada , eks ju . et mingis mõttes see nagu lisaks variatsiooni , aga terve päev seda soovitada nagu me ei saa anda . ja tavaliselt , kui nad tehakse ka , et siis peaks nagu küsima , kellele see meeldib , näiteks mina , mul on ka mingi osa , ma teen kirjatööd , istun , valmistan koolitusi , et ma teen seda tavaliselt kodukeskkonnas nüüd , et ma saan nagu varieerida , aga kui mul on tavaline tool , lihtsalt kontoritool , siis ma teen lihtsalt liikumispausi , et ma saan selle variatsiooni luua , panen oma vere käima või teen mingi , ma ei tea , intensiivsema nii-öelda trepist käimise või midagi , et ma tunneks ennast jälle nagu hästi . ma ei taha mingit palli , kui keegi , ma ei tea , töötaja peaks ütlema , hakka nüüd palli peal istuma päev otsa või hakka seda tegema , siis ma arvan , ma ei kasutaks seda ise , sest seal on raske hoida ennast mugavalt tunda ja nii edasi , et jälle sõltub , et pigem rõhuge selle variatsioonile ja olge , leidke võimalus aktiivne olla , et kas see on nüüd palli peal hüppamine või see on mingi muu viis , lase käia , et . aga enamjaolt ma olen näinud , et inimesed tellivad suure hurraaga , sest loevad , et see on maru hea asi ja siis nad jäävadki sinna , et nad ei ole võib-olla läbi mõelnud ennem seda , et kui mugav see võib nagu olla . huvitav , kas kunagi on kuskil mingisugused laod või mingisugused aasad , kus on kõik need pallid , mis on jäetud , ostetud kunagi aastaid tagasi suure entusiasmi pealt , siis nad on kõik seal nukralt niimoodi seisavad . tavaliselt viiakse vanaemale või kuhugi koju need pallid , et leiavad ikka kasutust . okei , Kairi . ei , siin on nii palju häid küsimusi , me ei jäta neid ära küsima . ei , aga teeme siis niimoodi , et me saame mõlemad ühe veel . okei . kell on juba nii palju . Time flies . kuidas veenda oma 50+ vanemaid proovima lihastreeningut ? hea küsimus . Nüüd kõige parem soovitus on see , et mitte seda ise teha , sest oma inimesi ei ole võimalik ravida . Seda... proovitud , ei tööta . ja täpselt , et sa võid rääkida oma , ma ei tea , emale või sellele , et kõige parem asi , mis sa nagu üldse teha saab , see on hea pojakene , onju , et ja onju , aga ta ei võta sind nagu tõsiselt . isegi sa oled spetsialist . tuleb keegi , võib-olla arst räägib täpselt sedasama juttu , siis ta tuleb räägib , tead , mis mulle arst rääkis , mind blown , onju , ja siis sa mõtled , kuule , ma olen sulle , ma ei tea , terve 10 aastat sedasama asja nagu rääkinud , et oma inimesi pole nagu võimalik ravida , et ära näe sellega vaeva , lihtsalt osta talle võib-olla pääs mõnele tuttavale personaaltreenerile või kutsu treener koju või ma ei tea , lase tal rohkem uurida selle mõjude kohta , äkki tal tekib ise mingi sisemine motivatsioon
või küsi tema käest , mis talle meeldiks teha või mida ta noorena tegi , et mõni võib-olla tantsis , siis hästi , äkki sa leiad mingi grupi tantsutrenni , kus temaealised käivad nagu tantsimas , et tal oleks lihtsam alustada vana nii-öelda rasva või vana oskuste pealt , et see on ka tõenäolisem , et ta juba läheb enesekindlamalt , sest ta teab , kuidas see on või huvitab see , mis tänapäeval seal tehakse . aga kas on mõni selline , ma ei tea , fakt või mõni lause , mida öelda , et miks lihastreening on hea , miks sa peaksid seda tegema ? Vot see ongi see , et lihastreening tegelikult on multifaktoriaalsete kasutegurit , et meil ei ole ühte asja , meil on lihtsalt neid mitu , miks ta nagu on hea . et näiteks lihastreening on veresuhkru regulatsioonil ja diabeediriski või diabeedi isegi ravi üks asi . Luu hõrenemist aitab ennetada , luud kohanevad ka koormustega , luu hõrenenud inimestega me teeme tegelikult kükke , ülepeapressi ja jõutõmbeid , et tema skeletti koormata , alustame võimete kohal koormusel ja see tegelikult arendab tema luukudaja nii-öelda ka . liigeshaiguste puhul näiteks nende ennetamiseks kõigeks muuks , et on leitud ka , et kui sa optimaalset koormust kasutad , sobivat võimetekohast koormust , siis su liigeskapsel kohaneb , sinu liigeskõhr hüpertrofeerub , et mis iganes sul seal nagu alles on , su liigesed saavad ju toitu läbi liikumise , et liiges vajab nagu seda liikumist . et need on väga palju põhjuseid , mida saad teha . ja muidugi siis hea enesetunne , et tegelikult kui sa regulaarselt tegeled selle treeninguga , sa tunned ennast oma kehas hästi , enesekindlalt , tugevana , siis see on ikka ropult hea tunne . pluss , kui sul on rohkem , kui sul on , mida suurem lihasmass , seda rohkem su keha kulutab energiat , seda rohkem sa saad kokki süüa . nii et ka see võib motiveerida . tugevamad inimesed saavad rohkem kooki süüa . seda küll . nii , ma ei suutnud valida siit ainult ühte , aga kui ma pean , siis Juken, ma võtan sinu lemmikmüüt tervisliku eluviisi teemal . Lemmikmüüt või mm-hmm. ? Äkki , kuna ma olen ise ka ergonoomika õppejõud olnud , siis minul oli nagu väga vastuvõetamatu see , et ergonoomikas lihtsalt räägitakse siiamaani , et seljaga ei tohi tõsta . mis tundub nagu nii naljakas , et sa ei tohi seljaga midagi nagu tõsta . ma ei tea , kes on nagu kursis , et siis ergonoomikas meil õpetatakse siiamaani , et jumala eest natuke ettepoole kaldud , siis disk on ju , et sa pead jala tarki ajama ja siis ainult jalgadest alla minema ja jalgadega tõstma . et see on korduvalt tõestatud , et see on täiesti ei ole võimalik jalgadega kõiki tõsta , et kummardamine on täitsa loomulik . mul on olnud isegi patsiente , kellel on öeldud ühe spetsialisti poolt , et sa ei tohi seljaga tõsta , teine ütles , et ära , kuule , sul on põlved ka haiged , et sa ei tohi kükitada . ja siis ma nägin , kuidas ta seal pani omal jalanõusi jalga , et mingi seal niimoodi niheles kuidagi , onju , üritas seal midagi teha . ma küsin , mida sa teed , onju . ja siis ta ütles , et no ma ei või kummardada ja ma ei või jalanõusi võtta , arst keelas nagu ära , onju . ma ei või kükitada ka , onju . ma ütlesin , davai , istu . istus , võttis oma jalanõud . mis sa nüüd tegid ? Sa kükitasid , sa istusid tooli peale ja sa kummardasid nagu ette . sul lihtsalt oli teises kontekstis . oli valus või ei olnud ? Need hirmud tekivad nagu nii kergelt ja eriti , kui sul on valu , siis sa võtad neid väiteid , mis sulle on öeldud nagu sulatõene , et see on nagu kõige parem viis nagu , et ei . füsioteraapia põhimõtteliselt ongi see , et me leiame sulle lahenduse , kuidas sa saaksid liikuda , et seda nagu hoida , et minu arust on täiesti müstika ja ma täitsa saan aru inimestest , kui neil on ergonoom käinud kuskil kontoris rääkimas , et sa pead ainult niimoodi seljaga tõstma ja siis arst soovitab trenni minna ja siis trennis personaaltreener ütleb , et hakkame nüüd jõutõmmet tegema . What ? Hull oled või , et mu selg läheb katki , onju , et neil on nagu täiega siis nagu põhimõtteliselt vastu käivad nagu arvamused , et ma kujutan ette , kui raske see võib nagu olla . aga tegelikult selg on samamoodi taluvus tõstetav ja sa saad terve ja tugeva selja , et see ongi nagu lahendus . kuulge , noored , on aeg kokku pakkida soovituste nurk . jah , soovituste nurk , jah . Nii , Taavi , soovita meie kuulajatele üks asi , mida iga inimene võiks õppida . õppida kriitilist mõtlemist , õppige seda . Ükstapuha , mis eluvaldkond teil on , te selle arvelt õpite küsima paremaid küsimusi ja jõuate märksa paremate teadmiste juurde ja te saate ka aru , miks on mida vaja teha või . õppige seda , vahet ei ole , mis eriala see on . kui sa juba tahad näiteks teada , mis sind võiks aidata , siis aitab ka paremaid ravivalikuid teha nagu patsiendil . igatpidi , iga inimene võiks natuke mingit kriitilist mõtlemist õppida
kognitiivsed nihked , loogikavead , nende kohta saab palju lugeda ja süvitsi . et see ei ole lihtsalt , et ma natuke mõtlen natuke rohkem , onju . ei , et õppige need selgeks ja õppige nägema neid mõttevigu , mis võivad nagu tekkima ja ära tundma . väga hea soovitus . üks asi , mida iga inimene võiks proovida . proovida jõutreeningut , kui te ei ole veel seda teinud , et nagu see personaaltreener Siim , keda kohta ma ütlesin , et lihtsalt leidke viis nagu juhendatult seda teha . et õppige neid nüansse , mida seal tundma nagu saab , alustate kergelt ja see võib nagu väga-väga kaugele minna , sest mingi jõutreeningu vormiga oma skeleti lihassüsteemi tervise hoidmiseks võiks niikuinii tegeleda , aga väga paljud seda nagu ei tea või ei tee . tihtipeale kas tehakse veel seda aeroobset treeningut , et noh , see on ka mingis osas , aga skelett vajab ikka eraldi nagu harjutusi , see on eraldi unikaalsete kasutegurite ja soovitustena sisse nagu toodud , et seda , see justkui nagu unustatakse ära , see teine mündi pool . ja alustada võib täiesti kodust , keharaskusega , pole üldse probleemi , lööge Youtube'i sisse , ma ei tea , mingisugune . võtke see Sportlandi Akadeemia lahti ja siis oodake , kuni Sandra seal ühe live treeningu teeb . nii , järgmine küsimus . üks teos , mida iga inimene võiks tarbida ? teos nagu raamat või ? raamat , näidend , podcast , film , näitus . Briti spordimeditsiini ajakiri või mingi muu teadusartikkel , et õpite lugema , et see on nagu miski , mis on kontrollitud asi ja mida julgeb alati soovitada , see ükstapuha , mis raamat , mis ei ole nagu kontrollitud väidetena , et seal võib mingeid eksimisi olla  jah , võib-olla seda . aga miks just Briti , miks mitte mingi USA või mingi ? võib ka olla Journal of Physiotherapy , võib-olla ka mingi Journal of Strength and Conditioning , lase käia , tänapäeval on juba uuem kirjandus veel päris hästi nagu kontrollitud ka ja neid vigu , mis vanasti kirjanduses nagu tehti , on järjest vähem sees , et järjest paremaks see teaduslik meetod muutub . väga äge . Vau , ma lihtsalt ütlen , et nii palju küsimusi jäi küsimata ja mul oli ikka vahepeal vestluse käigus oli niimoodi , et ma olin nii , et sa ütlesid midagi , siis mul tekkis mingi kaks küsimust , ma , oh my god , aga ma pean selle nüüd kirja panema endale , sellepärast et ma tahaks selle kiiresti küsida ja ma ei jõudnudki neid teha . võib-olla teinekord jälle . jaa , just nimelt . aga tänaseks pakime kokku , nii et aitäh , Taavi , et sa meile külla tulid . aitäh kutsumast , väga lõbus oli teiega . suured tänud . ja aitäh vaatajad-kuulajad , järgmise korrani . Sportland , Be First Podcast .